אונז אונז לערנען, אביסל נענטער, אונז לערנען אפיציעל די די הקדמה פון די רמב ם, אבער אזוי ווי עס איז ארבעט די תורה מענין לענין, קאנעקט זיך עס צו נאך אסאך זאכן און צו עניני דיומא, סאו כ'האב געברענגט א גאנצע א גאנצע פעקעדזש פון מראה מקומות פון סוגיא וואס כ'האב געלערנט די וואך אביסל ביי מיך, אין די אין די כולל אינדערפרי ווער ס'וויל לערנען בעיון קען קומען דארט. אבער איך וויל זאגן אפאר נקודות. סאו אונז לערנען בעיסיקלי וועגן ווי די משה רבינו האט באקומען די תורה בהר סיני, די עיקר די רמב ם איז געווען ביזי האט באקומען בפירושם, יא, ס'איז ואתנה לך את לוחות ולוחות אבן והתורה והמצוה, שפעטער האט עס אראפגעשריבן, דאס איז סטעפ טו, דאס איז די צוויי סטעפס וואס די רמב ם רעדט דא יעצט, אונז האבן גערעדט אז אינצווישן איז געווען נאך א סטעפ אז ער האט געלערנט פאר די אידן, דעט סטעפ הי דידנט גורס היער, יא גורס געווען אין הקדמה פון פירוש המשנה, געלערנט וועגן דעם מער, ס'איז א צווישן סטעפ, אבער פאר אונז איז דאס נישט נוגע וואס די רמב ם רעדט דאך אזוי ווי די רמב ם איז אלוועיס אינטערעסטעד אין די סאמערי, נאך די גאנצע שקלא וטריא וואס איז, סך הכל איז דא די צוויי סטעפס אין די רמב ם, באקומען די תורה, ופירושה, תרי"ג מצוות ופירושם, און דאס ער האט געשריבען תורה שבכתב און געזאגט תורה שבעל פה, דאס איז פאר פוינטס אז די רמב ם סעז, באקומען די תורה, פירושה, געשריבן תורה, און נישט געשריבן פירושה, אדער נישט אלע פירושה. רייט? דעטס די רמב ם סטארי דעט הי גיווס אס. זייער גוט. עד כאן די רמב ם סטארי. אונז האבן גערעדט לעצטע וואך א אנדערע פשט ווי די רמב ם וואס איך מיין אז עס מיינט געשריבן, וויבאלד אונז האבן געהאט א מעידזשער קשיא, איך חזר נאר משונה'דיג בעיסיק, אונז האבן געהאט אונז האבן א מעידזשער קשיא אז די רמב ם'ס סטראקטשער מאכט נישט קיין סענס. פארוואס? מאכט נישט קיין סענס מיין איך מיין איך צו זאגן באמת. ס'האט נישט קיין לאגיק ביהיינד איט. ווייל די רמב ם זאגט אז תורה איז די תרי"ג מצוות, תרי"ג מצוות האט אזוי ווי א פארט וואס איז געשריבן, און א פארט וואס איז נישט געשריבן. באט ריעלי באוט אוו דעם אר דאורייתא די סעים וועי, באוט אוו דעם אר די משה מסיני די סעים וועי, באוט אוו דעם האט די אייבערשטער געלערנט פאר משה, פאר סאם ריזען געוויסע פרטים וויאזוי מ'טוט די מצוות איז געשריבן, געוויסע פרטים האט ער נישט געשריבן, מ'קען אפילו נישט זאגן געהעריג אין די רמב ם אז די כללים שטייען און די פרטים שטייען נישט, ביקאוז דעטס נאט עקיורעט איף יו ריעד, סאמטיימס איטס יעס סאמטיימס איטס נאט, מ'קען נישט אפילו זאגן אז די מער וויכטיגע זאכן, דער'ס נאו סאם דער'ס סאם נפקא מינות פון וואס ס'שטייט, נאכדעם וואס ס'שטייט קען מען זאגן דאס וואס ס'שטייט, דא עפעס א געוויסע נפקא מינות להלכה און און אויך אין טעאלאגיע, אבער ס'נישט דא קיין ריזען פארוואס דאס שטייט און פארוואס דאס נישט שטייט, דעטס מיי מעידזשער פראבלעם וויט די רמב ם'ס איידיע אוו תורה שבכתב און תורה שבעל פה, אקארדינג טו די רמב ם דער בויט בעיסיקלי די סעים טינג, איט דזשאסט מיענס הלכה, איף יו נאו רמב ם יו נאו בעיסיקלי סיי תורה שבכתב און סיי תורה שבעל פה, הגם ער זאגט אז זיין ספר איז תורה שבעל פה, באט די ריעל ריעליטי איז אז תורה שבכתב ביי הים דאזענט מין דווקא די חומש וואס שטייט געדרוקט אין די חומש, רייט? איט מיענס מאוסטלי די מצוות וואס שטייען דארט, רייט? ענד אלל אוו די מצוות, עט ליעסט וואטס רעלעווענט, וויסן וואס די מצוות ברענגט דאך די רמב ם, כתוב ער ברענגט דאך אויף יעדע מצוה די פסוק. סאו בעיסיקלי איף יו ריעד די רמב ם דעטס די האול תורה, סאם פארטס אר בכתב סאם פארטס אר בעל פה, דער איז נאו ריזענינג ביהיינד דעט, דעטס וויי איי סעד לאסט וויק א דיפרענט מהלך וואס ער זאגט עס שטייט נערגעץ נישט, איך מיין עס שטייט אין די חומש, דעטס אורי האלצמאן, דו האסט געזאגט לעצטע וואך עס שטייט נערגעץ נישט, אין די חומש שטייט עס, וויל איך טון, אורי דעטס אורי האלצמאן'ס מהלך, שטיין שטייט עס אין חומש. עניוועיס באט דעטס א דזשאוק. איך מיין אז ס'איז זייער מסתבר, וויטש איז, און כ'האב אסאך ראיות און געברענגט אז ס'איז דא, ענק האבן זייער גוט געזאגט די ראיה פון די מעשה פון שפן הסופר, און ס'איז דא ראיה די שבירת הלוחות איז א ראיה, אין לך ראיה גדולה מזו, אז די שרייבן סיי פון די סיי פון די לוחות, דערס טרי, ווי סעד לעסט וויק, לעסט וויק, דעט אין די תורה שבכתב שטייט בפירוש דריי מאל דריי אנדערע מעשות פון שרייבן די תורה, אדער מ'קען זאגן פינף מעשות פון שרייבן די תורה, דזשאסט טו בי קלעיר, רייט? ענד איט סעיז אין די תורה, רייט? ס'איז נישט פשט אז ס'איז דא א תורה נאכדעם אוטסייד אוו דעיס איז דאס איז געשריבן אין די תורה, אזוי ווי עס וואלט געווען לויט די רמב ם, נאר אין די תורה שטייט שוין אז מ'האט געשריבן, ס'שטייט מער מאל, אונז האבן געמאכט א ליסט לעצטע וואך אין די מראה מקומות איז געווען, און ס'איז דא נאך וואס אונז האבן נישט גערעדט וועגן, אבער על כל פנים, איף יו טאלק אבאוט די תורה, וואטס קאלד אין די תורה די תורה, פארגעט אבאוט שירת האזינו, פארגעט אבאוט מסעות, פארגעט אבאוט מלחמת השם, פארגעט אבאוט מלחמת עמלק, דאוז אר נאט תורה, דאוז אר דיפרענט טינגס, באט לגבי תורה, שטייט בפירוש אין די תורה פיר מאל האט מען געשריבן די תורה, וויטש אר, קודם כל האט די אייבערשטער געשריבן די ערשטע לוחות, דאס איז די פסוקים וואס איך וויל לערנען אביסל די וואך, די אייבערשטער האט געשריבן די ערשטע לוחות, רייט? ס'סעיז אין ווערי אימפארטענט, ס'סעיז בפירוש, ואשר כתבתי, יא איך האב געשריבן, איך האב דיר געגעבן די לוחות, וואס דאס איז די תורה והמצוה אשר כתבתי, דאס איז די פשוט'ע פשט, רייט? און מ'זעט נאך אפאר מאל שטייט לוחות כתובים והלוחות והמכתב מכתב אלהים, און דאס הייסן די לוחות הברית, דאס איז די ערשטע מאל, משה אייבערשטער האט געווען א גאנצע, און יו האוו טו ריעלייז דעט איטס א האול סטארי אבאוט דיס, רייט? משה רבינו איז געגאנגען אין הימל, פערציג אין הימל אדער אויפן בארג, שטייט נישט אין די תורה אז ער איז געגאנגען אין הימל, איך האב נישט געטראפן, שטייט ער איז געגאנגען אויפן בארג סיני פאר פערציג טעג, אלל טו געט דיס ריטן לוחות. דעטס די האול פוינט אוו איט, דאזענט סעי עניטינג אבאוט לערנינג, איט דאז סעי אלסא, ס'שטייט מרומז, ס'שטייט וחלותי לדבר אתו, איך וויל ווייזן אינעווייניג, ס'שטייט אביסל אז ער האט גערעדט, אבער די ריזען פאר עלה אלי אל ההרה שטייט נישט אין כ'וועל דיך אויסלערנען, שטייט כ'וועל דיר געבן די לוחות, האבן שוין גערעדט יענע פסוק, מ'קען צוטיילן די פסוק אביסל און זען אז ס'שטייט ואתנה לך את התורה איז עקסטער פון די לוחות, די תורה אשר כתבתי גייט נישט אויף די תורה נאר אויף די לוחות, באט עקשעלי וואן אוו, עטליסט וואן אוו די ריזענס, לכל הדעות, איינע פון די מעין ריזענס וואס רעכנט אויס די פסוק און די מעין פסוק וואס אונז טראכטן א גאנצע צייט וויטש איז אלסאו העיר, ואתנה לך את לוחות אבן, איז משה רבינו געגאנגען צו הר סיני עקסטער פון די מעמד הר סיני רייט צו באקומען די לוחות, סאו איטס א ריעל האול טינג, געטינג די לוחות דעט די אייבערשטער האט געשריבן. פאר די אידן, רייט? ענד דיס סטארי איז דאבל, רייט? ווייל די זעלבע זאך נאכדעם וואס משה האט צובראכן די לוחות, פארוואס האט ער צובראכן די לוחות? אזוי ווי עס שטייט אין משנה תורה ווען איך האב געזען ענק ענק האבן דינט די עגל ואתפוש בשני הלוחות ואשברם ביניכם, רייט? משה רבינו האט פאר געשטארבן געזאגט וידוי, דו ווייסט? פאר מען שטארבט דארף מען זאגן וידוי, ענד הי קאנפעסד אלל היז סינס. ער האט געזאגט איך האב צובראכן די לוחות, ענק זאלטס וויסן, איך האב, איי דיד איט, מען קען מיינען אז די אייבערשטער האט אים געהייסן, ניין איך האב עס אליינס געטון. מפורש'ע פסוק, פרשת עקב, דעטס משה רבינו'ס וידוי, א לאט אוו אונז לייענען מוסר דברים איז מוסר אויף די אידן, באט ס'איז אויך וידוי פון משה, כך קיבלתי מר' מאטל זילבער די ווארט, נישט אויף די לוחות, אבער באופן כללי אז ס'איז משה רבינו'ס וידוי, יא. סאו ער זאגט ער האט צובראכן די לוחות, סאו צובראכן די לוחות איז די פשט, אזוי זאגט רש"י, און איך מיין אז עס איז ריכטיג, איך האב געזען דער אבן עזרא רעדט זאגט אזוי פשט, עווריטינג דעט איי סעי איף יו לוק אין די אבן עזרא מאסט אוו דעם מאסט אוו די פשטים דעט איי קלעים אר פשוט פשט סדר. אזוי ווי די עקזעקטלי מ'האט צובראכן די כתובה פשט, און נאט אנלי דעט עס לערנט לערנט עס אפ כאילו ס'איז א למפרע, כאילו וועם עס איז פטור, ס'איז כאילו דעי נעווער גאט די לוחות, דעי ריפט איט ביפאר דעי עקטשעלי גאט איט, אז עס איז קיינמאל נישט געווען, לא היו דברים מעולם, כאילו דאס איז א וועג ארויס, באט אפילו מ'לערנט עס אלס א פורענות נישט אלס א טריק צו מבטל זיין, איטס סטיל די פוינט איז. צוריסן די שטר, אויס, אויס, אויס דיל, צוריסן די טשעק, נישט דא מער קיין טשעק, ענד דערפאר איטס ווערי קלעיר ווען דערס די האול לאנג סטארי אין כי תשא ווי משה רבינו בעט זיך ביי דער אייבערשטער אז מען זאל מוחל זיין, אז מען זאל והודיעך בשם, אלל קיינד אוו דיפרענט לענגווידזש באט סך הכל ווי אנדערסטענד דערס ווערי, איי דאנט אנדערסטענד דעט מעשה, אלע סודות התורה שטייען אין יענע פרשה ביי די וועי, מעשה מרכבה אין די תורה שטייט אין פרשת כי תשא, כלל וויל עס וויסן, אלע אלע די רמב"ם סעיז איט, איי דידנט מעיק איט אפ. אלל די סודות התורה סעי אין דעט פרשה, דערס אנלי טו פרשיות אין די תורה דעט סעי סודות התורה, וואן איז פרשת שמות און די אדער וואן איז פרשת כי תשא. טיאלעדזשי, סודות התורה, טיאלעדזשי, וואט גאד איז, וואט גאד איז שטייט אין פרשת שמות און אין פרשת כי תשא. מה שמו און והודיעך בשם. טו פרשיות דעט אר אבאוט די סעים סאבדזשעקט. דאוז אר די טו פרשיות אבאוט גאד אין די תורה. יענץ איז אין די זעלבע פרשה, פרשה פריער באט דארט שטייט נישט שוואכע מעשות. די עכטע, די שאלה און די תשובה, בתור לימוד. אז מ'דארף עס לערנען, וואלט איך לערנען, איז אין יענע פרשה, באט עניוועיס, און דעט, באט, און באט דעטס די, דעטס וואט איט טאלקס אבאוט, באט די דזשענעראל קאנטעקסט, איף יו וואנט, איף יו עסק מי וואט די האול סטארי איז אבאוט, אין די ענד אוו די דעי די סטארי איז אבאוט, און אזוי לערנט נאך די מדרשים און די חזל, די סטארי איז אבאוט אז די אידן האבן געפוטשט אפ אין די מעשה מיט די עגל, עפעס, מ'קען זאגן זיי האבן נישט פארשטאנען גאט ריכטיג, זיי האבן, דעי מעסד איט אפ, דעי דידנט אנדערסטענד, זיי האבן געמיינט אז א עגל מאכט סענס, עשה לנו אלהים. די מדרש זאגט אין פרקי דרבי אליעזר דעט ווער גאנא לערן. זיי האבן געזען די מצרים האבן א גאט, מען קען אים אויפהייבן, מען קען אים שלאגן, אונז ווילן אויך אזא גאט, זיי האבן פארשטאנען וואס מיינט א גאט, ס'איז געווען וואס יו נאו, לעטס מעיק הים, דעטס די פשוט'ע פשט אוו די עגל. בקיצור איט וואס א ביג מעס אפ אבאוט דיס בענין סוגיות וואס איז א גאט, און משה רבינו בעט זיך פאר דער אייבערשטער ער זאל צוריק פיקסן די פראבלעם, און צוריק געבן די ברית, צוריק וויטש וואס די תורה וואס סופאוזד טו בי אבאוט דעט, צוריק ברענגען, ענד ווי שוד גאו בעק טו ווער ווי ווער, אר טו נאט אנלי ווער ווי ווער, אפערענטלי דא צוויי זאכן, קודם כל מ'דארף צוריק ברענגען די ברית פון ווי ס'איז געווען, און צווייטנס, אונז האבן געמאכט עפעס א מיסטעיק אין די ערשטע ברית, רייט? ווי מיסאנדערסטוד איט, מ'האט דאך געמאכט א עגל, דארף מען זיך בעסער מסביר זיין, די צווייטע מאל וועט מען איבערזאגן די שיעור מיט א בעסערע הסבר, דעטס וואס די אייבערשטער געבט פאר משה רבינו די שיעור, וואטס די שיעור קאלד? י"ג מידות של רחמים. ויעבר השם על פניו ויקרא, געזאגט, וואס האט ער געזאגט? פריער האט ער געזאגט משה משה, יעצט זאגט ער השם השם אל רחום וחנון ארך אפים. דעטס. דעטס די ספר אוו מידות אוו קאורס, דעטס די אייבערשטער'ס ספר. יא יא, פון דעם לערנט מען זיך, מה הוא אף אתה, יא. יא יא יא, און איך האב געזאגט אפילו, און ס'שטייט מרומז אין די מדרש דאס. איך זאג אפילו, יא יא, איך זאג אפילו, עס שטייט אין די מדרש פרקי דרבי אליעזר כמעט, אז משה רבינו פרשה פארדעם האט ער געהארגעט 3000 אידן, און דעט וואס פארט אוו די מיסטעיק. נישט מ'מאכט א עגל, נישט מ'הארגעט אידן, וואס א מין זאך איז דאס? ווייל עס האט אויסגעלערנט קודם כל דארף מען רחמנות, איך זאג דאס, יעצט קלאר, עס שטייט אין מדרש, עס זעהן עס שטייט אין מדרש, אבער איך זאג, נאכדעם וואס זעהן עס שטייט אין מדרש, אלעס וואס אלע די סארט זאכן שטייען אין מדרש, אז דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, צדיק, ניין, ביקאוז די מדרש וואס, אקעי, דיס איז נאט נאט פאר נאו, איך זאג דרך אגב, בקיצור, איט וואס פארט אוו די מיסטעיק, און דער אייבערשטער האט געזאגט רחום וחנון, בקיצור א גאנצע נייע שיעור, ענד די מעין פוינט, איים ברעקעטינג אףף, קאוז דיס איז נאט מיי פוינט נאו, די מעין פוינט וואס איך זאג יעצט איז, נאכדעם, פארט אוו דעט, מען ליינט עס ביי יעדע תענית, מען קען דאך די פסוקים, יעדער איינער קען די פסוקים אויסענווייניג, הנה אנכי כורת ברית, נגד פגם את נפלאות, כ'וועל צוריק גיין, כ'וועל ענק פירן, און, און די נעקסט, נאכדעם שרייבט ער די ברית, איים גאנא סקיפ א ליטל אין די פרשה, יו וויל סי אפטערווארד איט סעיז, כתב לך את הדברים האלה, כי על פי הדברים האלה כרתי אתך ברית, און ס'שטייט פסל לך שני לוחות אבנים כראשונים, דאס איז אלץ א המשך פון די וואן סטארי, סקיפינג א לאט אוו בעק ענד פארט ענד דיאלאג, און בקיצור מ'גייט צוריק מאכן די ברית און מ'גייט צוריק שרייבן די לוחות, איטס ווערי קליערלי דעט די סיבה וואס מ'האט געשריבן די צווייטע לוחות, פארוואס דארף מען שרייבן, ס'איז צובראכן געווארן, וואטס די פוינט, די פוינט איז, צוריסן, יעצט גייט מען צוריק מאכן די ברית אדער א נייע ברית, ווי קען סעי צוריק די אולד וואן אר א ניו וואן, דעטס א קוועשן, סאמוואט א סעמענטיק קוועשן, באט מ'גייט מאכן א נייע און מ'גייט עס אפשרייבן. אקעי? סאו דאס איז נאכאמאל געשריבן די ברית, דער אייבערשטער זאגט, ברענג מיך לוחות איך וועל שרייבן, ברענג מיך א פעיפער, ברענג מיך א שטיינער און איך וועל שרייבן, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שברת, רייט? דעטס די פסוק. כ'וועל עס איבערשרייבן, סאו דעטס די סעקאנד טיים וועיר די תורה וואס ריטן, דעטס די סעקאנד לוחות, ווערי אימפארטענט לוחות הברית, דאס האט מען געשריבן אין די ארון, מיט דעם ארון זענען די אידן געגאנגען ביז ביז די צייט פון יאשיהו המלך, אקעי, דאנט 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 פריק אוט, ביקאוז יאשיהו המלך די וואן דעט וואס פאונד די תורה אלסא וואס די וואן דעט דעט דיסטרויד די ארון. דעט סעיז כמעט מפורש אין תנך, און דעפענעטלי אין חזל, יאשיהו המלך האט באהאלטן די ארון. באהאלטן. יא. דיסטרויד און באהאלטן איז ווערי סימילער. דזשאסט א נייס וועי אוו סעיאינג איט, הי פוט איט אוועי, ס'איז מער נישט דא. ער איז שולדיג אין ביידע פון די זאכן. אקעי. איט סיעמס טו מי, יא, ניין דעט וואס יאש. דעט וואס היז זיידע. די, איט סיעמס טו מי דעט דיס טינגס העוו טו דו, באט דעטס א טעארי, א דיפרענט טעארי. באט נאו, נאו גאוינג בעק טו תורה, סאו צוויי מאל וואס מ'האט געשריבן, ענד איטס ווערי קלעיר דעט די טו טיימס סקיפ. די צוויי זאכן, צוויי מאל וואס מ'האט געשריבן די תורה, באלד וועל איך רעדן וועגן ספר דברים וועסטו פארשטיין. צוויי מאל וואס מ'האט געשריבן די תורה. דאס איז זיכער געווען אבאוט די כריתת ברית, נאך צוויי מאל אין די זעלבע פרשה שטייט נאך צוויי צוויי מאל וואס מ'האט געשריבן, שטייט משה אין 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 פרשת משפטים ויכתוב ספר ויכתוב את הדברים אשר ציווה איך געדענק שוין נישט די לשון, געשריבן, ויקרא ספר הברית באזני העם, ער האט געליינט די ספר הברית וואס די ספר הברית מ'האט געשריבן און געליינט, סאו קריאת התורה איז אלסא אבאוט דיס, ער האט עס געליינט, און אויף דעם האט מען גע'חתמ'עט און געמאכט דם הברית אויף יענע זאך אין פרשת משפטים. אויף די ספר הברית, דעטס א סעקאנד בוק, דערס א בוק, דערס א ברית וואס די אייבערשטער האט געשריבן, די לוחות, אויף שטיינער האט די אייבערשטער געשריבן, נאכדעם האט משה געשריבן, אבוויעסלי איי געס נאט אן שטיינער, באט ער האט געשריבן א ספר הברית, און יענע ספר הברית איז לכאורה פרשת משפטים, לויט רשי איז עס עפעס אנדערש, אבער לפי די פשט אין די אבן עזרא איז עס פרשת משפטים, ער האט געשריבן די ברית, ענד דעט וואס די סעקאנד טיים, ענד דעט עקזעקט סעים טינג געטס ריטן אגעין, אין סעים טיים אין פרשת כי תשא, ווען די אייבערשטער איז מוחל אויף די חטא העגל און גייט צוריק, שרייבט ער נאכאמאל ער זאגט פאר משה כתוב לך את הדברים האלה, דעטס נאט די לוחות, דעטס שרייב אראפ נאכאמאל א ספר הברית, כתוב לך, נישט איך גיי שרייבן די לוחות, שרייבט די אייבערשטער, כתוב לך את הדברים האלה מיינט שרייב אראפ די פריערדיגע שמור את חודש האביב אנטיל דאס איז א פרשה, דער איף יו לוק אין פרשת כי תשא איט חזר'ס איבער די א לאט אוו פרשת משפטים אווער דער, ענד דעטס די סעקאנד ספר הברית דעט וואס ריטן ביי משה, עד כאן האב איך געזאגט לעצטע מאל, און די דריטע מאל, די פיפטע מאל, דעטס פאר טיימס אין ספר שמות דעט די תורה וואס ריטן. אלל אוו דעם אר פארט אוו די סטארי אוו די עגל, אוו די תורה ענד די עגל. און די פיפט טיים איז ספר ה, דאס איז משנה תורה, וואס משה רבינו שרייבט. ווען די רמב ם זאגט, ניין די רמב ם ווייס איך נישט פונקטליך וואס ער מיינט, די רמב ם, איך ווייס יא וואס ער מיינט, באט איך רעד נישט יעצט וואס די רמב ם מיינט, איך רעד וואס די פסוק מיינט. וואס די רמב ם מיינט איז די גאנצע תורה אזוי ווי עס איז, מבראשית ביז לעיני כל ישראל. אבער די רמב ם האט פארשטאנען, דאס האב איך געזאגט. ניין ניין, די רמב ם רעדט נישט פון יענץ, די רמב ם רעדט פון לפני מותו. רמב ם נישט גורס דאס, פארדעם בפשטות מיינט עס נאר די פרשיות, יא. די רשי זאגט אדער די רשי זאגט פון בראשית ביז דעמאלטס, אנדערע זאגן אפילו נישט, דאס דאס יא. איך וויל פארשטיין א זאך נאר עפעס עפעס באדערט מיך די לעצטע פאר מינוט און איך וויל נישט איך האב געזאגט לעצטע וואך ווי ס'שטייט איך וויל נישט מיינען זאגן אז מ'דארף א מקור אדער איך מיין וואס איך וויל פארשטיין איז א ברית, איז איז דאס אן אימפארטענט אינגרידיענט אין א ברית אז ס'קען נאר זיין מיט די אייבערשטער? איך טראכט ס'מוז דאך זיין אזא וויכטיגע פוינט ווייל אידן האבן דאך געהאט עטליסט די חידוש בפשטות אז אונז האבן איין גאט. סאו מיט איין גאט מאכט סענס צו מאכן א ברית אז איך בין דיינס דו ביסט מיינס יו וויל טעיק קעיר אוו מי איי טעיק קעיר אוו יו, איים נאט דזשאסט גאנא גאו, טו מי איך האב פופצען געטער רייט, די גאד אוו רעין און די גאד אוו סאן, איט דאזענט ריעלי מעיק סענס טו מעיק אן אגרימענט, אקעי לאמיר זאגן כ'מאך. לאמיר זאגן איי'ל מעיק אן אגרימענט איך גיי דיך ברענגען יעדע יאר קוגל, יעדע יאר אויף דיין יארצייט גיי איך דיך ברענגען קוגל. ס'מאכט א, כ'פרעג א ברית האט צו טוהן, איז נישט, איך האב געמיינט עפעס א ברית איז מער מיוחד אלס ס'איז דא איין גאט. איי דאנט נאו, קוד בי, קוד בי, קוד בי. וועגן דעם האב איך געמיינט וואלט געדארפט זיין א פוינט וואס יעדער רעדט וועגן דעם, האט די אייבערשטער געמאכט א ספעשל ברית מיט די אידן. דערס טו וועיס, באט דיס איז דיס איז א דיפרענט, איים נאט טאלקינג אבאוט דעט, דערס טו וועיס אוו אנדערסטענדינג דיס, קאז יו העוו טו, איים גאנא טעל יו וואט די פשוט'ע פשט ענד די טרוט. אקעי. איי קען ענסער יור קוועשאן. דיס וואס אלל הקדמה פאר מי טו געט טו סאמוועיר באט די דרך אגב תירוץ איז אזוי. אין די פשטות, אין אדער ווארדס, איף יו ריעד לייק די וועי אפיקורסים האבן ליב צו לייענען די חומש, דען די דאזענט סעי אין די חומש אז די ריזען פארוואס אונז האבן די גאט איז ווייל ס'איז נאר דא איין גאט. וואס עס שטייט אין די חומש, עטליסט די סטארי דעט איט סעיז, נאו וועיט, הער אויס, עטליסט די וועי די סטארי איז סעד, ענד די רמבן נאוטיסד דיס, כ'מיין דאס איז דאס איז די פשוט'ע פשט פון די חומש, זאג נישט וואס איז די ריאליטי, נאר די וועג ווי די מעשה איז, כאילו, יעדע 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 נעישאן האט זיך זייער גאט, די מצרים האבן זיך זייער גאט, די יוונים האבן זיך זייער גאט, די וכו' וכו', און די אידישע גאט, וויטש וואס נאט די אידישע גאט ארידזשינעלי, קאוז הי טשאוז אס עט סאם פוינט, דער וואס א קאנעקשאן מעיד עט סאם פוינט, השם מסיני בא אין הר סיני אדער אין מצרים אדער אין די מדבר, דערס דיפרענט נוסחאות, אפשר ביי אברהם אבינו, זייער גוט, בחרת באברהם, שטייט אין נחמיה, איט דזשענערלי אין תנך דאזענט סעי ביי אברהם אבינו, באט יא, קען זיין אברהם אבינו. עט וואן אוו דיס פוינטס, אברהם אבינו בכלל בפרט, און שפעטער איז געווארן פאר די גאנצע עולם, האועווער עקזעקטלי מיט טיים, באט די פוינט איז אז ס'איז דא א באנטש פון געטער, אזוי עטליעסט מיינען די מענטשן, רייט? דעטס די סטארי דעט די תורה איז, יו העוו טו רימעמבער די תורה איז ליווינג אין דיס פאליטיאיסטיק ווארלד ווער עווריוואן העז, עוורי נעישאן העז איטס גאד און עוורי פלעיס העז איטס גאד, כ'מיין כורש סעד ברינג בילד די בית המקדש לאל אשר בירושלים, דעטס די לשון דעט סעיז אין די ביגינינג אוו ספר עזרא. און דעי קוואוט איט, זיי שעמען זיך נישט, די גאד אוו דזשערוסלעם, איך מיין נישט אז, ער האט נישט געזאגט אז די איינציגסטע גאד, ס'איז דא א באנטש פון געטער, ענד ענד די פוינט, אקארדינג טו דיס, וואס? דזשוליען ווען ער האט געזאגט בויען די בית המקדש, יא יא, איי וואס אלסא פארט אוו, זאגט ער וויאזוי הייסט ער געבט אזוי, ס'קען זיין ער איז די גרעסטע גאט, ס'קען זיין ס'איז די גרעסטע, יא, מייט האוו מייט האוו בין, דעטס וויי דעטס וויי די דזשוליענס טעארי וואס נאט, דזשוליענס דזשוליענס בנין בית המקדש וואס נאט לאווד ווערי מאטש ביי חזל, ביקאוז ווי דינט לייק דיס ברית דעט ווי העוו וויט די פעיגענס, איך האב ס'איז די אפיקורס, ער גייט, ער איז א פעיגען, ער גייט דאך בויען בית המקדש, מצד אים זענען די קריסטענס שוין גערעכט, פארשטייסט? אקעי, דאס איז א אנדערע מעשה, נישט נוגע, איך וויל זאגן א צווייטע זאך, שטותים, עפעס א גוי, וואס איז א חילוק? קינדלעך, איך, דאס איז דרך אגב, ס'איז נישט נוגע, ס'איז נישט נוגע, איך וויל זאגן עפעס א אנדערע זאך, ער האט געפרעגט א שאלה, איך דארף זאגן א מעשה, ס'דא מענטשן וואס הערן אויס אויף די. שפעטער אונז דארפן א מעשה וואס מאכט סענס, רייט? די שאלה איז אזוי, איך זאג אז די כתיבה האט צו טון, עס איז זייער גוט וואס דו זאגסט ווייל עס גייט מיך העלפן. די כתיבה, איך זאג אז די ריזען פארוואס די תורה איז געשריבן געווארן, די פשט איז א שטר ברית, נאו יו קען עסק סתם אזוי, איז די אנלי וועי טו מעיק א ברית בכתב? נאו, דערס אדער וועיס, מען קען מאכן מיט מיט ברית בין הבתרים, מיט שניידן, מען קען מאכן מיט, ענד ווי עקטשעלי דיד אלל דיס וועיס, בעיסיקלי ווי דיד די תורה אין עווערי קיינד אוו וועי דעטס פאסיבל. פאר דעם די גמרא זאגט אין סוטה אז אויף יעדע מצוה האט מען געמאכט תרי"ג בריתות, וואטעווער, פיגור אוט אז מעני בריתות אז ס'איז דא, ס'איז טויזענטער בריתות, מיט דעם מיט יענץ, מיט קללות, מיט אלל קיינד אוו וועיס, וויט האנדרעד טען דיפרענט וועיס דעט אין די תורה איטסעלף יו קוד סי דעט דעי מעיד דיס ברית, באט עטליסט וואן אוו די ביג וועיס איז רייטינג איט דאון. עקזעקטלי, מיט אלע קנינים וואס קען זיין, אלע קנינים וואס קען זיין, מיט הגבהה, מיט משיכה, מיט וואטעווער ווארקס, מיט דרך אגב קרקע, וואס דו ווילסט. יעצט. די שאלה איז וואס די מיינט, סאו די פשוט'ע פשט, אנדערע ווערטער ווי די תורה לייגט עס אראפ איז פשט ס'דא א באנטש פון געטער, ענד דיס גאד שאוז אס, אזוי ווי געזאגט פאר דעטס האו משה ספאוק טו פרעה רייט, אלהי העברים נקרא עלינו, די גאד אוו די עברים, הו אר די עברים? אונז האבן געהאט זיידעס, עבר, ס'געווען מענטשן פון עבר הנהר, וואטעווער עקזעקטלי מיענס עבר, היברוס, און פרעה האט געוואוסט פון די פון די ווארט עברים, יענער גאט, און אונז האבן אונז האבן מיט אים א שייכות, און נאכדעם האט ער נישט נאר א שייכות, נאר דעטס וואט יו סעי אל קנא, דיס איז סאמטינג, דיס איז סאמטינג ראדיקל, אז אלע אנדערע געטער זענען נישט אזוי דזשעלעס ווי אונזער גאט, דזשעלעס אין די אין די מעריטשעל סענס, רייט? מאוסט גאדס דאונט מיינד ווען יו פוט אנאדער גאד נעקסט טו דעם, אר איווען ווען יו גאו טו אנאדער שטאט, מ'דארף דאך אזלת לקרתא אזל בנימוסא, יו גאו טו ראום יו ווארשיפ די ראמען גאדס, יו גאו טו קריט יו ווארשיפ די קריטען גאדס, וואטעווער, און ס'איז א נארמאלע זאך, אזוי ווי מ'גייט צו א שטאט, מ'גייט צום רב פון שטאט, מ'גייט צום גאט פון שטאט, אזוי איז די נארמאלע הכנסת אורחים, איווען, ביי די וועי, איווען אווער, איווען ווי האוו טו דו דעט, מרים האט געזאגט דרשו את שלום העיר, וויטש מיענס גאו טו דעיר גאדס, דעטס וואט איט מיענס. אקעי, הער אויס וואס איך זאג, נאכדעם וועסטו פרעגן קשיות. איך זאג דיך אז מצד דרך ארץ מוז מען, אברהם אבינו האט זיך אזוי געפירט, כ'האב א פסוק אין, יא, אברהם אבינו האט זיך אזוי געפירט, ס'איז א פסוק, ס'איז פלעין אין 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 מלכי ישראל האבן זיך אזוי געפירט, און גדעון גדעון בן יואש האט זיך אזוי געפירט, די מנהג איז געווען אלעמאל, איך ווייס אז ס'איז נישט על פי הלכה, אבער די מנהג איז געווען אלעמאל, איטס בעיסיק מענערס, יו האוו טו, יו גאו טו סאמאן, די מאסט אימפארטענט טינג טו די גיי איז היז גאד, יו האוו טו רעספעקט די אדער פערסאנס רעלידזשען. ס'שטייט א פסוק, אלהים לא תקלל. שעלט נישט קיין אנדערע געטער, אפילו איז א פעיקע גאט. איי דידנט מעיק אפ דיס טייטש, ס'שטייט אין זוהר הקדוש דיס טייטש. קענסט לאכן. קענסט לאכן, ס'איז א אמת'דיגע פשט. איט סעיז, אפילו, אפילו, שטייט אויך אין די קוראן בפירוש. די קוראן זאגט אז מ'זאל נישט שעלטן קיין צווייטנס גאט ווייל ער וועט צוריק שעלטן. איך זאג דיך, על כל פנים, איך זאג, אקעי, קינדערלעך, קינדערלעך, איים טרייאינג טו עקספלעין, קינדערלעך, איך ווייס, איך ווייס. ניין ניין מ'טאר. די גמרא זאגט אין מסכת עבודה זרה אלע מיני היתרים וויאזוי מ'טוט עס בהיתר, דעטס וואט מסכת עבודה זרה איז אבאוט, די האול מסכת. יעצט הער אויס. יא יא רבא דו קענסט נישט דענקסט נישט די מעשה? אקעי. ניין ס'איז עבודה זרה, ס'איז געהעריגע עבודה זרה. אקעי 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 ניין ניין איך גיי נישט איך בין נישט געקומען יעצט צו דיפענדן דאס. איז נישט ווייסט וואס איך בין ראנג, נאו פראבלעם, פאר ווייטער. כ'בין ראנג, זאל זיין אזוי, איך בין נישט געקומען דאס צו זאגן, איך טריי נאר צו אראפלייגן די פיקטשער פון אז ס'דא א באנטש פון געטער און אונזער גאט, יעצט דאס זאג איך נארמאל איז יעדער איינער פארשטייט אזוי און אפילו אונז פירן זיך געווענטליך אזוי ווייל אונז זענען דאך אויך מענטשן, אונז זענען נישט קיין אוממענטשן אפילו אז אונז האבן א מצוה פון אשריהם תאבדון און מיר זענען זיך זיין תתוץ און דאס איז ווען מ'קען, ווען מ'ביסט אין טשארדזש, אבער ווען מ'ביסט נישט אין טשארדזש דארף מען זיין א מענטש, און מ'דארף קושן יענעמ'ס מזוזה, אזוי איז די נארמאלע. שא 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 שא. יעצט, יעצט, אזוי זאג איך, אזוי האט אברהם אבינו געטון, ס'איז געווען א מענטש מלכי צדק מלך שלם, ער איז געווען א כהן פאר עפעס א גאט הייסט עליון, אקעי. קיצור, איך זאג דיך יעצט, קום הער, און אברהם אבינו געקומען, האט אים געגעבן מעשר אפילו. וואס אברהם אבינו געהאלטן פון? אברהם אבינו, דו האסט געזען אין די גאנצע תורה א אל עליון? יא. ווי? אונזער גאט. ביסיידס. ביסיידס פאר פרשת לך לך האסטו געזען אזא אזא נאמען פאר אונזער גאט? אקעי, קיצור, דאס איז אלץ פרטים. איך וויל דיר יעצט זאגן עפעס א אנדערע זאך. איך וויל דיר יעצט זאגן פארקערט. יא, ענד ווי עקטשעלי נאו דיס, עליון וואס די הייעסט קענענייט גאד. דיס איז נאט סאמטינג דעט איי מעיד אפ, איטס היסטאריקלי טרו. נאו, היז נעים וואס עליון. אברהם אבינו האט געזאגט אלעס איז איינס, נאר דא איין גאט עניוועי, סאו בעיסיקלי יו אר אלסא ווארשיפינג מיי גאד. אקעי. יעצט, אזוי זאגט ער, אזוי זאגט, אזוי האט חבקוק געזאגט, בכל מקום מקטרי מקדש שמי גדול שמי בגוים, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז נישטא קיין איין מקדש אין די גאנצע וועלט פאר יוד קיי וו קיי, ער האט געוואוסט, ער זאגט אלעס איז פאר דער אייבערשטער. שוין, יעצט, און אזוי שטייט צדיק, אזוי שטייט און רבי שלמה, דו ווילסט יעצט לערנען הלכות עבודה זרה, רבי שלמה, ניין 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 איך וויל נישט, איך זאג א חידוש און שוין, איך האב געברענגט א ווארט פון, ניין ניין אבער איך וויל דיך זאגן, איך וויל דיך אבער זאגן פארקערט פון דאס, דאס איז נאר א, דו כאפסט נישט אז וואס איז ביי מיך א חידוש איז נאר א הוה אמינא, באלד גייט מיין מסקנא זיין אזוי ווי דיך, ניין מיין מסקנא איז דאפלט משוגע. אסור. איז ראנג, שוין ס'איז ראנג, יעצט פאר ווייטער. ס'איז אמת אבער. יעצט איך ווייס, איך זאג דיך יעצט. אלעס וואס איך האב געזאגט איז אמת. וואס להלכה פירט מען זיך דארף מען וויסן, אבער איך זאג דיך א איידיע וואס איז געווען. יעצט, די פארט, עניוועיס, איים נאט געטינג, קענט געט אינטו דיס טו דיפ, טו פאר קאוז איטס נאט מיי שמועס. איך זאג יעצט די צווייטע זאך. דו האסט געפרעגט וועגן די ברית, דעטס וואי איים דזשאסט ענסערינג יור קוועשאן, אקעי? סאו די פירסט פשט איז דיס גאד, און דיס גאד איז אינטערעסטינג, דיפרענט דען אדער גאדס, עס איז א גרויסע קנאי, און די טייטש קנאי איז דזשעלעס, ער לאזט זיך נישט אז מ'זאל גיין צו א צווייטן, קיינמאל נישט. ביי די וועי ווען מ'גייט אין א אנדערע פלאץ שטייט א מפורש'ע פסוק אין די וואכעדיגע סדרה, ועבדת שם אלהים אחרים. וואס מאכסטו אז קוקסט אזוי ווי מיך? איטס אסומד נארמאל אז דו ביסט נישט אין ארץ ישראל גייסטו דינען אלהים אחרים. רשי מוטשעט זיך, רשי זאגט שוין פשטים. נישט אז ער דארף עס טון. אוודאי איטס א ווערי בעד טינג, באט איט דאזענט סעי דעט דערס קיין עבירה, איט דאזענט סעי דארפסט זיך מוסר נפש זיין דארט, מסירת נפש אין גלות וואס אינווענטעד ביי כנענים שלא בזרע, דאס איז בפירוש אין די אגדות, דעי אינווענטעד איט, ביפאר דעט, קינדערלעך, און די גמרא פארציילט, און די גמרא פארציילט אז די נביא בזמנם דניאל סעד דעט דעי שודנט דו איט, די נארמאלע, אקעי, וואס איז אין די בית ראשון, איט וואס נארמאל, אקעי, וכך נהגו ישראל, די אידן וואס זענען געגאנגען אין עבר הירדן האבן געדינט זייערע געטער, און די גוים, און די גוים, יא יא, און די גוים וואס זענען געקומען, ניין, לערן ספר מלכים וועסטו זען, די רמבן סעיס אלל דיס טינגס, איי דידנט מעיק עני אוו דעם אפ, די גוים וואס זענען געקומען אויף ארץ ישראל האבן געדינט, האבן געזאגט אקעי, מיר דארפן, זענען געקומען צו א נייע פלאץ, מיר דארפן אויספיגערן משפט אלהי הארץ, וויאזוי מען דינט די גאט פון די שטעטל, רייט, אז נישט זיי גייט זיין ברוגז, וועט שיקן לייבן, פסוק, און דען ווי העוו אויך קירוב, דיס אר גרי אמת אר גרי עריות, דעטס דעטס די סטארי, אקעי, נאו דעטס וואן פשט, אקעי, ענד דעטס א ווערי בעד פשט, קאוז איטס נאנסענס, דערס נאו סאטש גאד, דערס נאט, אלל אוו דיס גאדס דאנט עקזיסט, אר דעי דו עקזיסט אין סאם סענס, באט, און זיכער נישט די איין שלעכטסטע גאט וואס לאזט נישט קיין צווייטע, סתם א שלעכטע, וואס איז די שגעון? סאו, וועגן דעם. יא, מ'קען נישט אזוי, איך זאג אייך א דרשה. און וועגן דעם, דו גייסט מיך ברענגען ראיות איך בין נישט גערעכט, איך ווייס די אלע ראיות. יעצט ליסן. ליסן, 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 ליסן. יעצט, יעצט, עד כאן מעשה נאמבער וואן. פשט נאמבער וואן. עד כאן איז איין פשט, ס'איז נישט סתיזם, ס'איז דא אין דעם א נקודה. איין זאך זאג מיר. דו האסט יעצט געזאגט, האסטו סתם געוואלט מאכן דאס אדער? ניין איך מיין עס ערנסט אבער ס'איז נישט ערנסט. אקעי אלעס וואס איך זאג מיין איך ערנסט אויך אלעס וואס איך זאג מיין איך נישט ערנסט. יעצט אזוי יעצט ערנסט איז נאר נאר. ניין אבער איך מיין צו דו האלטסט טאקע היסטאריקלי אז מ'האט דאס געטון? יא אוודאי. דו האלטסט אברהם אבינו האט געזאגט פאר א צווייטן און עליון איז דער אנדערע גאט? יא. יעצט אזוי, איך ווייס צו היסטארי איך בין נישט דארט געווען, איך זאג דיך א פשט, דאס איז א מעשה, איך בין נישט דארט געווען היסטאריקלי. יעצט אזוי. קום. דו האסט אפאר ראיות דערפון. לאמיר לאמיר יא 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 יא. זייער גוט. יעצט לאמיר לערנען לאמיר גיין ווייטער. איך בין נישט געקומען ס'איז א שאד. איך זאג זאכן וואס ענק וואלטן געדארפט שוין וויסן. כ'מיין ס'איז דאך. אקעי. סאו ליין וויטשעווער בוק, איי דאנט נאו וויטש בוק, ענד פיינד אוט. יעצט, ס'דא א בוק די היסטארי אוו גאד, ריד. שוין. יעצט. ס'דא דארט מראה מקומות פאר וואו ס'קומט די אלע באבע מעשיות. יעצט איז אזוי, יעצט די סטארי, דיס סטארי איז א ווערי בעד סטארי, נאו איד עקשעלי ביליווס דיס סטארי, אנלי בייבל ריסערטשערס וואס זאגן אז אזוי האט די תנך געגלייבט, אדער די מקובלים וואס האבן א טעארי וועגן דעם, וואס מ'דארף פארשטיין יענע טעארי אויך, און ס'איז נישט פאר די מינוט צו מסביר זיין יענע טעארי, אבער דאס מאכט נישט קיין סענס, סאו די גאנצע מעלה פון פון די גאנצע זאך איז אונזער איז א גאר א שלעכטע גאט, מ'מאכט איין עגל ווערט ער אלל גאוס אוט אוו גייט ער ארויס פון די כלים, מ'הרג'עט יעדעם איינעם, מ'דארף אים מפייס זיין, דאס איז א מעשה, דאזענט מעיק עני סענס. סאו ס'איז שטותים, ס'איז קיינמאל נישט געשען די מעשה. נאר וואס יא? וועלכע מעשה קיינמאל נישט געשען? הער אויס, נאר וואס יא, די מעשה אז ס'איז דא א באנטש פון געטער און אונזער גאט האט דאס געטשולט, ס'מאכט נישט קיין סענס. סאו נאר וואס יא? הגם ס'שטייט אין די חומש, בפשטות שטייט אזוי, איך האב געזאגט בפשטות שטייט אזוי, אבער ס'קען נישט זיין די פשט. ס'קען דאך נישט זיין, רייט? ממילא קען נישט זיין אז די פשט פון די גאנצע כתב וואס אונז האבן פון דער אייבערשטער וואס שטייט א ברית, איז אז ס'איז דא עפעס א געטשקע, עפעס איין גאטעלע, די גרעסטע גאט, ווייסט וואס די. ווי האט איך האב דיר שוין געזאגט וואס מיין מיין רבי פלעגט זאגן, אז אברהם אבינו האט געמאכט די גרעסטע געטשקע האט געהארגעט אלע עבודה זרות, אבער ס'איז דאך אלץ איין גראבע געטשקע. אברהם אבינו'ס דזשאב איז געווען צו הרג'ענען די לעצטע געטשקע. יא? דעטס די טריק אוו מאנאטיאיזם, צו הרג'ן די לעצטע געטשקע, ביז עס בלייבט איין נאר געטשקע איז גארנישט, סאו דאס ערשטע מעשה איז בעיסיקלי ס'בלייבט איין שטארקסטע געטשקע, חכמה איין שטארקסטע געטשקע, וואס איז מיט די לעצטע געטשקע? תירוץ איז, עס איז דא א גאנצע אנדערע פשט פון די גאנצע זאך, די גאנצע אנדערע פשט איז, אזוי ווי ירמי' הנביא האט געזאגט, אונז האבן היינט געלערנט אין ספר ירמי' אין אונזער סדר, כדנא תימרון להון, וואס זאגן פאר די חברה וואס זאגן אז ס'דא אלע מיני גוים מיט כוכבים מיט מזלות מיט סגולות מיט זאכן, אלהא דשמיא וארקא לא עבדו יאבדו מארעא מתחות שמיא, דער גאט וואס האט נישט געמאכט די הימל און די ערד זאל גיין אין דער ערד אריין. ער איז גאנץ א שיינער גאט, ער איז טשארדזש פון כ'ווייס וואס, אבער געמאכט די הימל און די ערד האט ער נישט, און די הימל און די ערד איז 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 תנכיש פאר יוניווערס, דאס דאזענט מין די הימל און די ערד, ס'איז דזשאסט א וועי אוו סעיאינג עווריטינג. עווריטינג. און דער גאט איז דער וואס האט געמאכט עניטינג, און געמאכט איז ווייס איך נישט אויב ס'איז א ריכטיגע ווארט, אבער על כל פנים, דער וואס איז אין טשארדזש וואס איז, אקעי איי קענט געט אינטו דיס, באט וואס איז די קאוז אוו עווריטינג, און ממילא איז דאך פשוט אז ס'נישטא קיין אנדערע, נישט פשט אז עס גייט זיין ברוגז אויב מ'גייט אוועק פון אנדערע, ביסט דאך פשוט א טיפש. דאס איז געווען די רמב"ם'ס אנדערסטענדינג און די זוהר'ס אנדערסטענדינג אז ווער ס'דינט עבודה זרה איז פשוט א טיפש. יעצט איז אביסל מער קאמפליקעיטעד ווי דעם ווייל נישט ממש א טיפש ווייל ס'דאך יא דא די זאך, סאו דעטס די טוירד סטעפ אוו קבלה. באט די פשוט'ע פשוט'ע אמונה פשוטה וואס יעדע איד האט, וואס יעדע איד דארף האבן, איז אז די איידיע איז נישט אז ס'דא א באנטש פון געטער און ער האט געמאכט א ברית מיט אונז, געמאכט א דיעל אז אונז גייען דינען די גאט און אונז זענען סטאק מיט אים און אהער מיט אהין, אזוי ווי רוב אידן האבן פארשטאנען בזמן בית ראשון, און ס'דא אסאך נביאים סוף בית ראשון און אפטער דעט טרייאינג טו טעיק אוועי דיס אנדערסטענדינג, קאז דעטס וואט מאסט, דעטס די פשוט'ע פשט, דעטס וואט מאסט אידן אנדערסטוד עט סאם פוינט, רוב פשוט'ע אידן האבן אזוי פארשטאנען ווען משה רבינו איז געקומען, פרעה האט אזוי פארשטאנען און אזוי ווייטער, אבער די אמת איז נישט אזוי, די אמת איז א גאנץ אנדערע אמת, אז וואס? אז ס'איז דא דא, און דעטס א דיפרענט קיינד אוו גאד, יו האוו טו ריעלייז, איטס נאט פשט אז ס'איז דא איין שטערקסטע געטשקע וואס ער איז די שטערקסטע געטשקע, ס'איז דא א, די א, קיין איין געטשקע איז נישט דא, נאר וואס, ס'איז דא א גאנץ אנדערע סארט גאט, וויטש דיס איז וויי אלל די ראמענס ענד אלל די גריקס סעד ווער עיטיאיסט, ווי דאנט בעליוו אין וואן גאד, ווי בעליוו אין נאן אוו דעיר גאדס, דו כאפסט ווי משוגע אונז זענען? נישט פשט ס'איז דא איין איין אמת'דיגע גאט, א באנטש פון כל אלהי העמים אלילים, והשם לא אליל, ניין, שטייט והשם שמים עשה, רייט? שמים מיינט צו זאגן געטשקעס, רילייז, שמים, השם אלקיך הוא אלהי האלהים, שמי השמים, ער איז די גאט פון געטער, רייט? סאו, די אלע גאדס, שמים מיינט געטער, ער האט געמאכט אלע געטשקעס. אין אדער ווארדס, געטשקעס טו הים, יו טינק א געטשקע איז א גאנצע זאך, איז עס טאקע א גאנצע, איטס א האול טינג, ער איז א מלאך, דער רמב"ם זאגט אלהי האלהים מיינט מלאכים, ער איז א מלאך, ער איז א גאנצע זאך, ער פירט די גאנצע וועלט, ריעלי, באט באט ער איז גארנישט, ער איז. דער אייבערשטער איז דער וואס האט אים געמאכט, פארשטייסט? אונזער פראבלעם, אין אדער ווארדס, דער רבונו של עולם, דער וואס אונז רופן רבונו של עולם, איז נאט די טינג דעט קאוזד די ווארלד, איטס די טינג דעט קאוזד די גאדס. קאוז דעטס וויי איף יו לערן פרופס פאר גאד, מאסט אוו די פרופס יו גאנא לערן אר אנלי גאנא פראוו געטשקעס. די גאד איז די וואן דעט פראווד, דעט קאוזד די וואן דעט ווי אר פראווינג. אקעי. חילוק, בקיצור, דאס איז אן אנדערע תורה. דאס איז שוין צו טיף. דאס איז צו טיף. איך גיי נישט יעצט, ניין איך גיי נישט יעצט דאס מסביר זיין. יעצט, ממילא, ממילא. אז אלע פרופס פראוון געטשקעס. יא יא, עפעס אזא, עפעס א מענטש וואס האט געמאכט די וועלט. אבער די אייבערשטער איז נישט קיין מענטש וואס האט געמאכט די וועלט. קיין ישות וואס האט געמאכט די וועלט. שוין, יעצט איז, ער האט געמאכט יענע זאך אויכעט. יעצט איז אזוי. איך האב נישט מסביר געווען, איך קען נישט יעצט מסביר זיין דאס. ווייל דו זאלסט אליין, ווייל דו זאלסט געדענקען, ווען עס קומען אין הימל, קענסט ר' נחמן, ווייסט ר' נחמן ברסלבער? אקעי לייט דאס, דאס איז זיינע תורות. קיצור די פוינט איז אזוי, עס איז געווען אמאל ר' נחמן ברסלבער האט געהאט א פרענד דער רב פון ברסלב ר' אהרן, און האט אים געזאגט אזא מין אז אז איך האב דיך זייער ליב, אז וויבאלד איך האב דיך אזוי ליב, ביסט א וואוילע איד, ווינטש איך דיך אז אין עולם הבא זאלסטו פארשטיין מיין שיחת חולין. אך, סתם א רשעות די ווארט. קיצור, שטותים, ווייל איך האב נישט קיין נערוון, איך קען נישט אלץ זאגן אויף איינמאל, איך בין א מוגבל, איך בין א בשר ודם, איך קען זאגן איין זאך אויף איינמאל. יעצט דא קומען אלץ צו זאגן א שיעור אויף ברית, איך בין, איך זאג נאר די תירוץ ווייל ווייל ס'איז וויכטיג. בקיצור, סאו דערפאר איז דא א אנדערע פשט אז די ברית, און דערפאר בספר הברית, יו סי דאס איז א ווערי רעדיקל טשעינדזש אין עווריטינג, און איף יו אנדערסטענד דיס, עווריטינג טשעינדזשעס, דעטס וויי איי קענט סעי איט ענאף. אבער דערפאר קומט אויס אז דאס וואס איז דא א ברית, ברית אין אדער ווארדס בלעדיות, די די ביי דאס שטייט זבח לאלהים יחרם בלתי לה' לבדו, רייט? די בלתי לה' לבדו מיינט נישט אז די אייבערשטער איז א שלעכטער און ער לאזט נישט קיינעם, עס מיינט אז די אייבערשטער איז א גוטער און ער אינקלודט יעדעם, רייט? עס איז ביאנד די אלע זאכן. פאר דעם זבח לאלהים איז נישט קיין גוטע זאך, נאר צו לה' לבדו איז א גוטע זאך. און וועגן דעם קומט אויס אז דאס וואס דא א תורה וואס שטייט א ספר הברית, אונז זאגן אז די ריזן פארוואס ס'דא א ברית און א ספר, די פשט אז די ספר איז נישט אזוי אונז האבן געלערנט פריער, פריער האבן אונז געזאגט אזוי אז סיי אונז מיינען ס'דא א פשוט'ע פשט וואס זאגט אז די ספר איז אז מ'זאל וויסן וואס צו טון, קא משמע לן ניין, וויסן וואס צו טון, אזוי ווי אונז האבן מקבל געווען אז צו פרעגן דיין מאמע, שולחן ערוך איז געמאכט פאר גרים, רייט? און אנדערע, אלא מאי פארוואס איז דא א שולחן ערוך? ניין, האט די אייבערשטער געשריבן א שולחן ערוך, יא, געשריבן די תורה, דריי מאל האבן מיר יעצט גערעדט, פינף מאל אין די תורה האט ער געשריבן די תורה, פארוואס איז דאס? דאס איז כדי ס'זאל זיין א ברית, אבער וואס איז א ברית? דו האסט געמיינט אז די ברית איז אזוי, איך איך וועל דיך איך וועל דיך מאכן א מאסאדזש, איך וועל דיך קראצן די רוקן, דו וועסט מיך קראצן די רוקן, רייט? אזוי האט מען געמיינט ביז יעצט, קא משמע לן ניין, די ברית וואס די אידן האבן מיט די אייבערשטען, ריעלי, איטס נאט ריעלי די אידן, די אידן אר דזשאסט די פירסט וואן דעט פיגורד איט אוט, באט דעטס אנאדער טינג דעט קאמס אוט, דזשאסט בעיסיק וואן. וואן פלאס וואן איף יו טינק דיס וועי. באט די די ברית וואס די אידן האבן מיט דער אייבערשטער איז דאך נישט פשט אז דער אייבערשטער האט געטשוזט די חברה און ער גייט זיי גייען זיך קראצן איינער דעם צווייטנס רוקן. נאר די פשט איז אז ס'איז נאר דא איין איין אזא סארט גאט. רייט? עס קומט דאך אויס אז וואס שטייט אין די ספר? ברית איז אונז גייען נישט זיין סטופיד. ניין, עס קומט אויס אז די ספר, דאס וואס דא אזויפיל אזויפיל חיזוקים אויף דעם ברית, דאס איז דא ספרים וואס רעדן וועגן דעם, איז דעט דיס ספר איז סעמענטינג, רייט, ליטערלי סעמענטינג לייק די לוחות, סטאונינג, עטשינג אין סטאון, אר רייטינג אין רייטינג, וואנס אפאן א טיים רייטינג וואס ווערי עקספענסיוו, רייטינג מיינט מען מאכט עס עכט, יא, כתוב בספר וחתום, ס'איז געמאכט עכט אז. ס'איז דא איין גאט. עקזעקטלי, אז ס'איז דא איין גאט ביאנד אלע געטער. אוו קאורס. דאס איז די רמב ם ריעלי טינקס דיס, דאס איז זיי זאגן סודות התורה, אבער פשט קען ער דאס נישט שרייבן, אה, קען נישט שרייבן פשט, שרייבט דאס אין מורה נבוכים, מורה נבוכים זאגט ער דאס, די רמב ם זאגט, איך קען דאס, די רמב ם זאגט עס גראדע יא, אוודאי. אז מען שרייבט שוין מאכט עס אזוי ווי זיכער. יא, איטס מעיקינג, ענד איטס אלסא, נאו, איטס אלסא קאנעקטינג יו וויט איט, די ברית איז קאנעקטינג יו וויט איט, באט ווי סעד דעט קאנעקטינג קען מען לערנען צוויי פשטים, מען קען לערנען קאנעקטינג ווייל ס'איז געווען א טשויס, וואלט געקענט זיין א צווייטע גאט, וואלט געקענט די גאט האבן א צווייטע מענטש, קא משמע לן ניין, ניין, ס'וואלט נישט געקענט זיין. דעט איז די ברית, די ברית דעטס די יחוד, די בלעדיות, האו דו יו סעי בלעדיות אין אידיש? די עקסקלוסיוויטי פארט אוו דיס קאנטראקט איז דאך נישט פשט אז ס'זאל געקענט זיין אנדערש, די עקסקלוסיוויטי פארט איז דאך פשט אז ס'איז טאקע נאר דא איין גאט. און דעטס די האול דיעל אוו א ברית, ברית מיענס עקסקלוסיוויטי, עט ליסט פאר א סערטען טינג, רייט? דאס איז די האול ברית, איט מיענס דעט וועגן דעם שטייט, יא יא, אבער דאס איז נישט די פשט פון די ברית פון די תורה, פאר דעם די גאנצע ברית וואס שטייט אסאך מאל אלעס איז חרב נקמת, אין פרשת ספר דברים שטייט אז חרב נקמת נקם ברית, די די ריזען וואס די אייבערשטער דאס וואס די אייבערשטער איז ברוגז מיינט צו זאגן אז ווייל מ'איז נישט שומר די ברית, ביי די וועי דאס מיינט שמירת הברית, דאס וואס האסט געלערנט אין חדר שטותים, שמירת הברית מיינט אז מיט דעם איז נאר דא איין גאט, דאס איז פשוט פשט פון חומש, דאס איז אויסער די ברית, די ברית וואס מען מאכט בבשרכם, יא, א ברית שחתמת בבשרנו, ועל תורתך שלמדתנו, עגעין, דערס א לאט אוו וועיס טו רייט א ברית, יו קוד רייט איט אין א בוק, יו קוד רייט איט אן א סטאון, דו קענסט שרייבן אויף 12 שטיינער ביי די שער פון ארץ ישראל ווען מען קומט אריין, איך סאפ מען קען שרייבן על מזוזות ביתך ובשעריך, עווערי אידישע האוז העז א סיין דעט סעיז נאטינג עקזיסט ביסיידס פאר גאד, וועל, אין די וועי דעט גאד עקזיסטס, נאט נאט ליובאוויטש דווקא, באט די ריעל, די אנלי ריעל טינג איז גאד, רייט? דאס איז די סיין, זאגט די רמב ם אין הלכות מזוזה, און דאס זאגט א שופר אויך, מ'האט געלערנט מיין שיעור אויף הלכות שופר, דאס שרייט די שופר, יא, הדירו שינה משנתכם, בקיצור, דאס, און דאס איז די ברית. און די זעלבע זאך אברהם אבינו די אייבערשטער האט געזאגט איך גיי מאכן מלוכה ואתנה בריתי ביני לבינך יא וואס איז די ברית איך האב שטייט בפירוש די ברית דאס איז א אות ברית רייט דאס איז א ברית און א אות ברית אין די פרשה אות ברית מיינט די צייכן דאס וואס ווייזט אונז אז ס'איז דא א ברית איז וואס ווייזט אונז די דאס וואס שניידט פאר יעדע אידישע יונגל און ווייזט אז ס'נאר דא איין גאט וואס ווייזט עס א סימן א סימן ס'איז אזוי ווי מ'שרייבט אויף א פעיפער ווייזט עס דאס איז א סיין מ'קען שרייבן מיט א קליינע בעיבי פארשטייט דאך נישט קיין אותיות ער פארשטייט נאר פיקטשערס דאס איז א פיקטשער. פרעגסט א קשיא פארוואס מ'שרייבט דא, וואס איז, וואטעווער, עס איז שוין פרטים. אזוי, אזוי, ווייל ווייל ס'איז וויכטיג, ווייל ס'איז מער ריעל די פלאץ, סיריעסלי. ס'איז נישט שווער צו פארשטיין. באט די פוינט איז. די זעלבע זאך שניידן איז א זאך. שניידן, בסדר, אמאל פאר אמאל זענען געווען מער פרימיטיווע מענטשן, האבן נישט פארשטאנען וואס מ'שרייבט. פארשטאנען, אברהם אבינו האט נישט געהאט קיין ברית בכתב, אברהם אבינו האט נאר געהאט א ברית בבשר. און אזוי ווי די גמרא זאגט. די פעימאס גמרא וועגן ברית מילה למנצח על השמינית, אז נישט יעדן, נישט אלעמאל לערנען אונז ספרים, און אמאל איז דא פלעצער וואס א איד גייט וואס איז מעג נישט אריינברענגען קיין ספרים, יא, עס איז דא מענטשן וואס זענען זייער שטארק מקפיד בשעת מ'טוט די מצוה אפילו צוצודעקן די מזוזה, יא? קענסט זענען מקפיד אויף דעם? ס'איז דא אזא משנה ברורה זאגט אז מ'זאל מקפיד זיין, רייט? יא, ס'איז א שאלה, ס'איז מחוסר, ס'איז נישט מחוסר, עקטשעלי, אין אין פשט אז ס'איז דא פלעצער וואס מ'גייט אן א מזוזה און אן א ספר תורה, וואס איז דארט? דעטס מאר בעיסיק רייט? מאר פרימיטיוו, פרימיטיוו מיינט נישט שלעכט, פרימיטיוו מיינט בעיסיק רייט? פאר פאר די אלע פענסי דרשות, פאר די אלע פענסי שטייט דארט אויך אז ס'נאר דא איין גאט, ווי שטייט עס? אין חתמת ס'איז אפגעחתמעט אין בבשרנו אין דיין פלייש שטייט אפגעשריבן, און דאס וויאזוי וויאזוי ווייזט עס? פשוט ווייל די אייבערשטער האט דאס געזאגט פאר אברהם אבינו אז אזוי דאס גייט זיין די זכר פאר דעם, נאו אדער ריזען, איטס ארביטרערי, סאו מ'קען שניידן די נאז אויך. מ'קען זאגן אז ס'איז פאר א אנדערע זאך. מ'קען זאגן אנדערע פשטים, איך זאג דיך די פשט, דאס איז די אמת'דיגע פשט, די אמת, ניין ס'איז נישט מיין, ווייל, און פארוואס, אקעי, זייער גוט, זייער גוט, אבער ס'איז א גוטע פשט, ס'איז די אמת'דיגע פשט, שטייט אין, די פשט שטייט אין חומש, ביי די וועי שטייט אויך אין די רמב"ם, שטייט אויך אין אלע מפרשים, דאס איז די אמת'דיגע פשט. אז ס'איז א זכר אויף איין גאט? אוודאי, אוודאי, זכר ל, זכר לברית, און ברית, אונז האבן יעצט געלערנט, ברית איז די טייטש, נישט טייטש אז ס'דא א באנטש פון געטער, און מען דארף טשוזן איינס וויטש איז נאנסענס, איטס נאט אינטיירלי נאנסענס באט איך קען נישט יעצט זאגן יענע פשט, אבער אליבא דאמת איז עס נאנסענס, כל אלהי העמים אלילים, ה' אלוקיך הוא אלהי האלהים ואדוני האדונים אשר לא ישא פנים ולא יקח שוחד, זאגט די גמרא וואס טייטש די אייבערשטער נעמט נישט קיין שוחד, די אייבערשטער וואס מען האט געגעבן עס איינשפארן געלט וואס גייט אים שיקן פונקטליך, ס'מיינט צו זאגן ער נעמט נישט קיין קרבנות ער נעמט נישט קיין מצוות, רייט? ס'איז אויך א געטשקע. די אייבערשטער איז נישט דער וואס האט געהייסן אלע מצוות, דער ספר איז נישט די ספר פון מצוות, דער ספר איז די ספר וואס זאגט דאס, אלע מצוות זענען א זכר פאר דעם. אלע מצוות זענען א זכר פאר דעם אז דער אייבערשטער איז דער גאט פון די מצוות. וואס מיינט ער איז דער גאט פון די מצוות? ער איז ביאנד די מצוות, רייט? האט מען געלערנט די שיעור וועגן דעם ערב שבועות. און ער נעמט נישט קיין שוחד, ער נעמט, אלע געטשקעס נעמען שוחד, א געטשקע איז א דיעל, מען געבט אים, ער געבט דיך. שמור לי ואשמור לך, דער אייבערשטער איז נישט קיין אזא גאט וואס נעמט שוחד, ער איז נישט קיין נושא פנים, איי שטייט ישא השם פניו אליך, דאס האט א אנדערע פשט, אבער און דאס האט שוחד, דאס האט נשיאת פנים מאכט נישט דער אייבערשטער, דער אייבערשטער איז נישט נושא פנים, ער זאגט נישט א איד איז בעסער ווי א גוי, א איד איז א זכר איז בעסער ווי א נקבה, וואטעווער, אלל דיס טינגס, ער זאגט נישט די אלע זאכן, וואס זאגט ער, ס'איז נאר דא איין גאט, דערפאר איז די אנלי וואן, אזוי ווי קענסט די ווארט, ס'דא א ווארט פון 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 רבי דוד'ל טאלנער, דער ראחמיסטריווקער רבי פלעגט עס זאגן, אז. אז ס'דא א פראבלעם, אידן האבן א פראבלעם ראש השנה, אז עס שטייט אין, פאני פראבלעם וואס די חסידים, ביקאוז אוו בינג סאו וואטעווער, האבן א פראבלעם אז שטייט אין תיקוני זוהר אז פרישה אז מענטשן קומען אין בית מדרש און זיי דאווענען נאר אויף ברויט מיט קליידער און מיט אזוי ווייטער, ס'איז א בושה, מ'דארף דאך טראכטן פון אביסל ריאליטי. שוין, דעטס לענגוויטש. מ'דארף טראכטן פון עפעס ריעל, כ'מיין ביסט דאך שוין אין בית מדרש א גאנצע טאג טו שוין עפעס צו די זאך, לערן זיך שוין טראכטן אביסל אריין וועגן גאט, ביסט דאך, אה, נאכאמאל, ווייסט, א גאנצע, ס'איז דאך עמעיזינג, א גאנצע יאר טראכט מען וועגן פרנסה, איך פארשטיי, איך דארף פרנסה. שוין איין טאג ביסט שוין אין בית מדרש, אפשר טראכסטו איין טאג וועגן עפעס אנדערש? קענסט נישט? ניין. פרנסה, חיים טובים, פרנסה טובה. איז דאס איז די קשיא וואס די וואס די רבי האט געזאגט. האט ער געזאגט אז זייער גוט, שטייט טאקע. קדוש אתה ונורא שמך זאגט מען ביי ראש השנה. אבער ביסט געוואלד, ביסט מורא'דיג נורא, ביסט ביאנד נורא איז ביאנד, ביאנד די אלע ברויט, איז פרישות, איך גיי קומען און בעטן ברויט, אבער איך האב א פראבלעם, פאר אין לי אלקים בלעדיך, איך האב דאך נישט קיין צווייטע גאט, וואס זאל איך טון? די אייבערשטער וועט מיר רעדן נאר רוחניות, און וועם, פון וועם פונקטליך גייט מען באקומען די ברויט? פון עפעס א געטשקע? ס'איז דאך נישט דא. יא, ס'איז דאך נישט דא קיין צווייטע. און ממילא, וואס זאל מען טון? מיר מוזן ביידע, מיר מוזן סיי בעטן אויף דעם און סיי. באט דיס איז, דיס איז די איידיעל אוו די ברית, פאר דעם די ברית אינקלודס דיס, די שכר ועונש, ווייל ס'איז נישטא קיין צווייטע גאט וואס געבט, וואס געבט צו עסן, מען דארף נישט גיין צו, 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 ווייס איך, צו, צו, נו, וואטעווער, איין שטעטל אין אונגארן פאר פרנסה, און א צווייטע שטעטל פאר תשובה, און א דריטע שטעטל, דאס איז געווען די שיטה פון די עובדי אלילים. ס'איז נאר דא איין גאט, און דערפאר הי קאוזעס עווריטינג, סיי די פרנסה, סיי די געלט, סיי די. אמת און אזוי ווייטער. בקיצור, דעטס דעטס די ברית, דעטס וואט אינקלודס אלל דיס טינגס, באט סאו ברית איז נאט עקסקלוסיוו איטס ריעלי אינקלוסיוו, באט ביקאוז, אזוי ווי רש"י זאגט אויף אויפן פסוק, לא יהיה לך אלהים אחרים על פני, יא, וואלסטו געקענט מיינען על פני אין פראנט פון מיך, אין די בעק פון מיך, שטייט אים ויהי לאחור ולא לפנים, זיי דרייען זיך אויס, מיינסט אז ס'העלפט נישט, יא יונה הנביא האט געטרייט די טריק, קען אנטלויפן, נישטא ווי, אין תרשיש זיי האבן א אנדערע גאט, אין נינווה גיי ווייס וועלכע געטשקע זיי דינען, ס'האט נישט געהאלפן, און איטס עמעזינג ספר ספר יונה, יו העוו יו העוו טו נאו דעט, יו נאו דעט ספר יונה איז א ראדיקל ספר. ווייל ספר דיס וואט נינווה, ריעד די האול נביאים ירמיה און ישעי' און אדער נביאים, דער אלל סעיאינג האו נינווה איז די ווארסט פלעיס אין די ווארלד, דיס איז די נינווה איז די קעפיטל אוו אשור, אשור איז די פיפל דעט דיסטרויד אווער די עשרת השבטים, זיי זענען געווען פאר בבל זענען זיי געווען די רשעים, יא, כ'מיין זענען טאקע געווען, יא, די באו אובדים בארץ אשור, און יונה הנביא, חכם, גרויסע נביא, באקומט א נבואה פון דער אייבערשטער, אשור, גיי זאג זיי זאלן תשובה טון, איט וואס דיס וואס פראבעלי ביפאר, באט נישט קיין חילוק די סדר הזמן. איז דעפענטלי א סתירה. און יונה זאגט, ריכטיג גערעכט זאגט ער, משוגע, אשור, קודם כל קיינמאל נישט געהערט פון די גאט. ס'איז א דזשאוק, איך גיי קומען פאר זיי זאגן די אייבערשטער האט געזאגט, וועלכע אייבערשטער? זיי האבן קיינמאל נישט געהערט דערפון. און בכלל וואס איך גיי זיי זאגן, עס איז נישט קיין וועג, די אידן, די האול פראבלעם מיט די אידן און די גוים. סאו וואס טוט ער? ער אנטלויפט קיין תרשיש, און תרשיש איז, סאו בעיסיקלי היז ווארקינג וויט דעיר שיטה, זיי פארשטייען נישט, דארט איז ווייט אוועק נינווה, קיינמאל נישט געהערט פון אונזער גאט, אונז האבן נישט געהערט פון זיי, איך האב נישט קיין שפראך מיט זיי, וועלכע שפראך גיי איך בכלל רעדן, אקעי, פראבעלי ניו האו טו ספיק אשורית, אדערווייז די סטארי דאזענט סטארט, אראמיש, בעיסיקלי עוועריוואן ניו אראמיש אין דאוז דעיס, ספיק ענגליש, באט. ווי ווייט איז אשור געווען פון ארץ ישראל? נישט ווייט. וואס איז א חילוק? ס'נעמט אפאר וואכן צו פארן. אראמיש, מ'פלעגט רעדן אראמיש, דעטס די ענסער. יא יא, האט געקענט. יא, בסדר, האט געקענט, איך זאג האט געקענט, אבער איך זאג עס איז אנדערע, דאס איז, ביי די וועי, נישט קיין חילוק, דאס איז די א גוי מרחוק, איך ווייס נישט אויב ס'מיינט דאס אדער בבל, איטס פאר רילעישאן, איטס קאנסידערט פאר, יו העוו טו גאו, יו העוו טו טרעוול. פאר א מענטש וואס וואוינט אין ארץ ישראל בזמן ההם איז עס פאר, עס נעמט דריי וואכן צו פארן מיט א קעמל, ווייסט נישט עס איז ווייט, ס'איז נישט אזוי ווי פון ירושלים קיין בני ברק, אויכעט גאנץ ווייט, יא דריי טעג נעמט צו גיין פון באר שבע צו ירושלים, רייט? אלעס קען זיין, ס'איז געווען, ס'איז נישט געווען, ס'איז געווען א עמפייער, אף קאורס ווי נאו אבאוט איט, בקיצור איך זאג עס איז דערווייטערט, דיז אר, דיס איז קרעזי פאר פיפל, סאו ער האט די זעלבע פלאן, איך גיי גיין קיין תרשיש, תרשיש איז אין די אדער סייד אוו די ווארלד ביי די וועי, נאובאדי נאוס ווער עקזעקטלי תרשיש איז, באט איטס אין אפריקא, איט מייט בי קארטעדזש, באט עניוועיס, סאמוועיר פאר אוועי. סאונדס סימילער, באט ס'איז אפשר נישט, די תרגום השבעים איי טינק טינקס דעט. איך געדענק נישט, בקיצור ס'איז אין די אנדערע זייט, איטס סאוט, איטס טו די טו די טו די טו די וועסט. העז טו גאו איסט און ער גייט וועסט. ער פארט אויפן ים און ס'האט נישט געהאלפן די גאנצע מעשה, דו מיינסט אז אין די ים איבעראל איז די זעלבע גאט? האו דו ווי נאו? די סעילערס, דעי הערד דעט הי העז די וואן גאד, אשר עשה את השמים ואת הארץ, און אפערענטלי איט וואס נארמאל טו דעם אז ס'איז נאר דא איין גאט וואס האט געמאכט די הימל און די ערד, ס'איז דא אסאך קליינע גרעבעלעך, ס'איז אלס גוט, אבער למעשה ווען מ'דארף עכט א צרה גייט מען צו די עכטע גאט. און מ'האט געכאפט אז ס'נישט קיין וועג, און זיי גייען קיין תרשיש, און געס וואט, זיי האבן פארשטאנען זייער גוט וואס ער רעדט, פון וועם, אין וועמענס נאמען האט ער גערעדט? דער גאט האט געמאכט די הימל און דער ערד, רייט? אבוויעסלי, וואס אנדערש, ער זאגט ער האט נישט געזאגט נבואה בשם יענע געטשקע וואס זיי פלעגן דינען ארום אים, וואס דער געטשקע, וואטעווער היז נעים וואס, נישט דעם האבן זיי געדינט, ער האט געזאגט בשם די ריעל גאד, און אלע האבן פארשטאנען, יא, זאגסט דאך א פשוטע זאך, דאס איז א שיינע רבי דא, אבער ס'איז דא איינער וואס האט געמאכט די גאנצע זאך, זייער גוט, און ער זאגט מ'זאל תשובה טון, זיי האבן טאקע תשובה געטון, ענד דיס וואס די ביגעסט שונאי ישראל עווער. און עפטערווארדס דעי ווער טאקע דיסטרויעד עקטשעלי אקארדינג טו די נביא נחום איי טינק. הקיצור. יא יא פארשטייט זיך ביי בבל. גרויסע חכמה. א מחלה פרה וחמה דאס. דעטס ירמיה ירמיה הנביא סעד דיס. אקעי איז אזוי. א גרויסע. יא יא רעדט וועגן דעם. על כל פנים. וואס זאג איך? דאס איז די איידיע פון די ברית, דאס הייסט א שמירת הברית, דאס הייסט ושמר ושמרתם את בריתי והייתם לי סגולה און אזוי ווייטער. שוין, עד כאן, און דאס איז וואס די כתב איז פאר, לויט דעם וואס איך האב געזאגט פריער געזאגט, שוין, עד כאן דאס איז חסידישע תורות. סאו דאס איז אזוי אז מ'האט געשריבן ווייל ווען מ'שרייבט עפעס מאכט עס מער ריעל? סא א געוויסע א סא יא אוו קאורס. איט ביינדס יו, לייק ליגעלי, ס'איז געשריבן, איז עס קען זיך נישט דינגען, רייט? נאכאמאל, אויב עס האט אוו קאורס. דאס איז די איידיע. ביז בין הבתרים, יא. די זעלבע זאך. ס'איז געווען איין וועג, פארשידענע וועגן. אזוי ווי אזוי ווי עני שטר, מ'שרייבט עס אראפ, מ'סיינט עס, מ'מאכט אי וויאזוי הייסט עס דאקיו סיין. עס איז דא אלע מיני וועגן. מ'שרייבט מ'שרייבט עס מיט בלוט, מ'מאכט א זריקת דם, דערס אלל קיינדס אוו וועיס האו טו, יו איט א מיעל טאגעדער, דעטס וואן אוו די טינגס, יא, ביי די וועי. איטינג א מיעל טאגעדער, איט סעיז בפירוש, זבח, מ'האט געגעסן וישמחו שם, ווען אידן מאכן א קרבן שלמים דעטס אלסא א ברית, ברית שלומים, ווען שטייט בפירוש אין די פרשה אין פרשת כי תבוא, און כ'האב געלערנט פרשת כי תבוא, אין פרשת כי תבוא שטייט אז מ'זאל קומען ארץ ישראל, מ'זאל אויפשטעלן א מזבח, מ'זאל מאכן דארט אויפשרייבן די תורה, דעטס וואן פארט אוו די כריתת ברית, און מ'זאל מאכן א מזבח, מ'זאל שפריצן בלוט, און מ'זאל עסן, וואס מיינט מ'זאל עסן? מ'זאל עסן צוזאמען מיט דער אייבערשטער, ס'איז א שלמים, שלמים טייטש איך עס צוזאמען מיט אים, דזשאסט לייק עני טו פיפל דעט וואנט טו מעיק א טריטי, פארט אוו איט איז. ווי איט א מיעל טאגעדער, נאו וויר טראסטינג איטש אדער, אוו קאורס ס'איז א סימבאליקלי, צו ס'איז ממש, אונז זענען אונז זענען אונז זענען צוזאמען, ניין נישט ווייל מ'איז עסט נישט ווייל מ'איז הונגעריג, מ'עסט נישט ווייל מ'איז הונגעריג צדיק, אזוי ווי ביים ברית מילה עכט מאכט מען א סעודה, די סעודה וואס מ'מאכט ביי ברית מילה איז א זכר פאר דעם וואס די אייבערשטער איז געקומען צו אברהם אבינו און געעסן מיט זיין סעודה פון די ברית מילה. יא אבער וויאזוי איז דאס א ברית? אלעס איז א ברית ביי דיר דעמאלטס, אלעס. אוודאי. ס'דא אסאך ברית. אוודאי אלעס, די די עווער לערנט תיקוני זוהר? אלעס איז שמירת הברית. פאר דעם איז שמירת הברית אזוי וויכטיג, נישט כפשוטו. אלעס איז א ברית? אוודאי. מאוסט טינגס. דעמאלטס דארף שרייבן א תורה פאר דעם. דאס האב איך יעצט געזאגט, מען דארף שרייבן די תורה פאר דעם, האסט נישט יעצט געזאגט. איך עס צוזאמען. זייער גוט, מען קען טאקע עסן צוזאמען, מען דארף אויך, מען דארף אויך, שרייבן איז נאך א זאך, נאך א פארט. אוודאי. יא, שרייבן, עסן צוזאמען. אגעין, דיז אר אלל. אלעס איז א ברית, מאכט נישט קיין סענס. אוודאי, תורה הייסט תורה, ספר הברית. כ'מאך א ברית. אלעס איז א ברית. דאס הייסט אלעס, עסן, סאו קען נישט זיין, צדיק צדיק צדיק, ניין ניין נאכאמאל, סאו קען נישט זיין די גאנצע זאך, נאר קען זיין א גוי וואס דינט א רעבעלע, א געטשקעלע, יעצט אבער נישט קיין גוי, ס'איז א גרויסע חידוש, ענד סאטש א ביג חידוש, איטס סאטש א ביג חידוש דעט איט דידנט ווארק, פאר עטליעסט פאר א לאנג טיים איט דידנט ווארק, אפשר היינט ארבעט עס בעסער, איך ווייס נישט, סאו איטס ווערי הארד, ביי די וועי, ביי די יעצט פרעגסטו א אנדערע קשיא, איך גיי דיר זאגן די תירוץ, אקעי, איך גיי דיר זאגן די אמת'דיגע תירוץ. פרעגט א קשיא וואס פעלט אויס אזויפיל מיני ברית'ן? ניין ניין, ער פרעגט א אנדערע קשיא, ער פרעגט א אנדערע קשיא, ער פרעגט א אנדערע קשיא, באט איך גיי דיך זאגן די תירוץ. די תירוץ איז, וועל די תירוץ איז א דיפרענט קשיא, באט די תירוץ איז אזוי, דעט דיס איז א ווערי ווערי הארד טינג טו דו. ס'איז נישט קיין פשוטע זאך, ס'איז נישט נארמאל, איט דאזענט ווארק, איט בערלי ווארקס טודעי, איט נעווער ווארקט קארעקטלי. ס'דא א ריזען פארוואס די אידן האלטן אין איין טון עבודה זרה, אזוי ווי לויט די נביא, איך ווייס נישט, נישט לויט אנדערע מענ פירושים, אבער לויט די פשוטע פשט, ס'איז דא א ריזען פארוואס די אלע זאכן ארבעטן קיינמאל נישט, ס'דא א ריזען פארוואס די זוהר זאגט מ'קען נישט תשובה טון אויף פגם הברית, די ריזען איז, ביקאז דיס איז נאט ריעליסטיק, אונז זענען בשר ודם, אונז זענען נישט קיין, אפילו מלאכים קענען נישט דינען דער אייבערשטער. ווערי הארד, קאוז א מענטש קען אביסל בעסער. ניין, ס'איז א געטשקע איז זייער גרינג צו דינען. מ'קען אים זעהן, אזוי שטייט אין פרקי דרבי אליעזר. מ'קען אים זעהן, ער קען רעדן מיט דיך, ער רעדט צוריק. מ'קען מאכן אלע מיני, אלע מיני תפיסה, מ'קען אים אנכאפן, ס'איז, מ'קען אים, מ'קען אים, מ'קען אים מאכן אביסל גרעסער, אויב ער איז הונגעריג קען מען אים געבן צו עסן, אויב ער איז דארשטיג קען מען געבן צו טרינקען. דאס איז ווערי, סאמטינג דעט ווי קאל ריעל. אונז איז נישט ריעל. אונז רופן דאס ריעל. בעולם הזה הייסט דאס ריעל, רייט? בעולם הזה הייסט דאס ריעל. און די פראבלעם איז אז בעולם הזה הייסט נישט דער אייבערשטער ריעל. געטשקעס קענען הייסן ריעל. בקושי, אויך ווייניגער ריעל ווי פרעסן, אבער קען נאך הייסן ריעל. אבער דער אייבערשטער קען נישט הייסן ריעל. און די פראבלעם איז אז אונז זענען מענטשן, אונז לעבן אויף די עולם המכונה ריעליטי, וואס אונז רופן ריעליטי. און טאקע פאר די נשמה אדער פאר די שכל הכי פשוט וואס א מענטש האט איז מער ריעל דאס. דעטס וויי סאם פיפל דעט העוו א נשמה אוו עולם האצילות, וואס פארוואס זאג איך די גאנצע שיעור היינט? ס'דא מענטשן וואס וואס האבן א נשמה פון עולם האצילות, געהערט אזא זאך שטייט אין זוהר, ס'דא אנדערע מין לעוועלס פון נשמות, וואס מיינט עס? עס מיינט אזוי, אז ס'דא מענטשן וואס ביי זיי איז עסן ריעל און טרינקען ריעל, יו עווער הערד אוו די פייוו לאוו לענגווידזשעס? ס'דא מענטשן וואס באקומען א מתנה, יעצט ווייס איך אז דו האסט מיך ליב. ווי גרעסער ווי גרעבער ס'איז ווייס איך בעסער האסט מיך ליב געהאט, א חפץ השם בחלב פרים, גראב ווי גראב עס איז. אקעי איך ווייס, איטס פרוף דעט יו לייק מי, רייט? ס'דא א צווייטע מענטש אביסל מער איידל, זאגט, אה דאס איז נישט, דו געסט מיך א האג, געסט מיך א קיש, יעצט ווייס איך אז דו האסט מיך ליב. ביקאוז דיס איז מאר ריעל טו הים, די גאנצע, דאס איז די עולם הריעליטי, סאו וועיר די ריעליטי שטייט איין, נישט יעדער איינער איז די זעלבע, ס'דא מענטשן וואס די ריעליטי ביי זיי שטייט איין ביי די ביי די געלט, ס'דא וואס ס'שטייט איין ביי די, דיס איז א דיפרענט ווערזשען אוו די דרשה דעט איי סעד א פיו טיימס אוו עוועריוואן העווינג דיפרענט גאדס, רייט? ס'דא מענטשן וואס זייער ריעליטי, טראכט אריין, ס'דא מענטשן וואס זייער ריעליטי שטייט אריין ביי די פילינגס, אדער איך שרייבן א פאום, דעמאלטס וועל איך וויסן אז דו האסט מיך ליב. איך שרייבן א שטיקל תורה פארוואס איך בין די בעסטע בעסטע שידוך פאר דיך. איי ס'קען נישט זיין אזא שטיקל תורה ביקאוז דערס סאו מעני פיפל? ניין, דו דארפסט שרייבן די שטיקל תורה, אדערווייז איי דאנט בעליוו דעט יו לאוו מי. פיפל, אייוו סין פיפל רייט דעט שטיקל תורה. מ'קען. ס'דא גענוג. איף יור סמארט ענאף יו קען פיגור אוט. סטאטיסטיקלי איז נאר דא, כ'ווייס נישט, מ'קען מאכן די שטיקל תורה. פונקט די צירוף פון מעלות וואס דו האסט, דאס איז נישטא אין די גאנצע וועלט. בקיצור, אר אר סאמטינג ביאנד דעט, סאמטינג איווען מאר מופשט דען דעט, רייט? נאו אלל די אייבערשטער, די טינג דעט די אייבערשטער איז מעיקינג כורת ברית, דעטס וואי איטס סאטש א הארד טינג, אין קבלה ספרים און עקשעלי אין ליובאוויטשער ספרים, באט אין די ערלי קבלה ספרים סעי לייק דיס, זיי זאגן ראש השנה, ברוך אתה ה' זוכר הברית, יא, אתה זוכר מעשה עולם, מ'בעט דער אייבערשטער זאל געדענקען די ברית, ועקידה תתן לזרעו, זאל געדענקען, תזכור תזכור, יא. זכור ברית אברהם, ס'דא א גאנצע סליחות, זכור ברית, א גאנצע פיוט פון רב סעדיה גאון. סעדיה גאון ראוט איט, רייט? זכור ברית. פעימאס פיוט פון ערב ראש השנה. זכור ברית, אקעי, יא, כ'מיין אזוי, כ'מיין אזוי זאגט מען, יא יא. זאגט עס, מ'זאגט עס אסאך מאל, מ'זאגט עס ביי נעילה און ביי ערב ראש השנה און נאך א טאג סליחות. סאו, זכור ברית אברהם זאגט די אייבערשטער זאל געדענקען, און דאס איז זייער פאני, די אייבערשטער איז, אויב ס'דא איינער וואס געדענקט נישט, וואס געדענקט אלעס איז די אייבערשטער, רייט? אתה זוכר מעשה עולם, געדענקסט דאך אלעס, ס'איז ממש א סתירה די מיניה וביה די בוך זכרונות, מען הייבט אן די אייבערשטער געדענקט אלעס, קיינמאל נישט גארנישט פארגעסן, מעיקס סענס רייט? און דען פליז געדענק. דאס איז א דאס איז איין פשט, נאך א פשט איז אזוי, כ'זאג דיך א בעסערע פשט, א בעסערע פשט, און אגעין פאר די אייבערשטער ווייס איך נישט, אבער א בעסערע פשט איז אזוי שטייט אין אין די מיטעלע רבי'ס מאמר אויף דעם, פראבעבלי הי סעיז מאטש ערליער, די פשט איז אזוי, דער אייבערשטער געדענקט נישט קיינעם קיינמאל נישט. דער אייבערשטער, דער עכטער אייבערשטער, די געטשקעס געדענקען זאכן און מען דארף זיי קענען זיי דערמאנען, זיי קענען געדענקען קיינמאל נישט, אפילו די, אפילו דאס וואס דער אייבערשטער געדענקט, געדענקט אלעס, קיינמאל גארנישט פארגעסן, איז אויך זייער קליין פאר דער אייבערשטער. ביקאז דעט אלסא וואס קאוזד ביי סאמטינג. אלהי אלהים מיינט דער גאט פון דער וואס געדענקט אלעס. הער אויס. און ממילא דער אין סוף וואס אונז רופן די טינג דעטס אננעימד, די סאורס אוו עווריטינג דעט ווי דאנט האוו א נעים פאר איט, דאזענט איווען קאלד יוד קא וו קא, יוד קא וו קא איז אנלי אפטער הי קריעטעד די ווארלד, ער איז מהווה אלעס, זייער פיין, אבער די אייבערשטער פאר דעם האט נישט וויסט געהייסן, האט נישט געהאט געהייסן קיין נאמען, פאר דעם מיינט ריעלי נאט אין טיים, ענד דערפאר הי פארגעטס, נאט אנלי היז פארגעטפול, אין סאם סענס, פארגעטינג איז אויך נישט קיין ריכטיגע זאך, ער האט קיינמאל נישט געוויסט פון דעם, קאוז איט דאזענט, איט דאזענט, יא עקזעקטלי, איטס א ווערי בעד ווארד טו סעי צו ווייט, איט דאזענט, איט דאזענט ווארק, איטס אימפאסיבל פאר אים טו רימעמבער, ענד יו קען סעי פראם אווער סייד איטס איזיער טו סעי. פון דעם זאג איך אז פון אונזער זייט איז גרינגער דאס פארשטיין. פאר א מענטש צו געדענקען יענער גאט איז ווערי הארד. קאוז איי דאנט איווען נאו וואט לייק וואט שוד איי רימעמבער? וואס גיי איך טראכטן? דו זאגסט מיך א ווארט, זאגסט מיך א מושג, דער וואס האט געמאכט די וועלט, דער וואס פירט די וועלט, כ'פארשטיי זייער גוט. פראבלעם איז אז יענער איז א געטשקע. אקעי, סאו מעיבי איטס א ספירה אין עולם הבריאה, כ'ווייס נישט. אבער א גאט איז ער נישט. ער איז א גאט וואס האט נישט געמאכט די הימל און דער ערד. יענץ איז אויך א מושג וואס איינער האט געמאכט, רייט? אדער א זאך וואס איינער האט געמאכט. און דער איינער וואס האט יענץ געמאכט, ער הייסט אחד. דעטס וואן ווארד דעט ווי העוו פראם פראם פלעטא, די וואן. רייט. ער, און דער אחד, ער געדענקט נישט גארנישט. יעצט, ס'איז נישט אמת. ער געדענקט יא. פאר דעם האבן מיר א תורה. פאר דעם, דעטס די תירוץ וויי דערס סאו מאטש ווארק טו מעיק א ספר הברית מיט אלע מיני וועגן. אפשר מיט שניידן א שטיקל פון יעדע אידישע יונגל, אפשר מיט שרייבן א בוק, אפשר מיט בויען א שטאט, אפשר מיט מאכן א בית המקדש, אפשר מיט מאכן קרבנות, אפשר מיט עסן מצה, אפשר מיט עסן שאקלען לולב, עווערי דעי ווי טינק אוו א ניו איידיע האו טו מעיק ריעל אקארדינג טו דיס פשט אוו ריעליטי, סאמטינג דעטס נאט ריעלי ריעל אקארדינג טו דיס פשט אוו ריעליטי, ענד דעט דיס טו ריעליטיס שוד קאנעקט וויט איטש אדער. דאס וואס די אייבערשטער איז די איינציגסטע זאך וואס איז ריעל, און למעשה אונז קענען דאס נישט גלייבן, ווייל דעמאלטס זענען אונז האבן אונז נישט קיין גאט, דעמאלטס האבן אונז נישט קיין שום שייכות מיט אים. סאו אונז דארפן מאכן די זאך וואס איז ריעל אין א האול דיפרענט וועי, ריעל אין אווער וועי. ענד די פראבלעם איז דעט די מאמענט ווי מעיק איט טו ריעל אין אווער וועי איט ביקאמס עבודה זרה, לייק די עגל. סאו ווי האוו טו קיעפ אן, דעטס וואי עווערי יער ווי רימיינד הים, אונז זאגן אונז קענסט פארגעסן, מצד וואס דו ביסט, מצד וואס איך בין, אונז האבן זיך שוין לאנג איינער די צווייטע פארגעסן. איי דאנט איווען האוו די לענגוויזש, איי דאנט איווען האוו די טולס טו טאלק טו יו, איי דאנט איווען האוו די טולס טו טינק אבאוט יו. סאו יעדע ווארט וואס איך גיי זאגן איז נאך עפעס א געטשקע. ס'איז נישטא קיין וועג. ווי א ספירה אזוי ווי. וואס? א ספירה. אקעי, רייט, א הייליגע געטשקע, א אלהים, אלהים קודש, די קאמארנער רבי זאגט אז כל אלהים שבתורה קודש, איך ווייס נישט, די ליטוואקעס זענען זייער ברוגז, און עס שטייט אין זוהר בפירוש, כל אלהים שבתורה קודש, איי ס'שטייט. ס'איז דא אלהים וואס מיינט געטשקע, ניין, אלע, אלהים אחרים האט ער געזאגט מ'דארף זאגן אלקים אחרים, איך זאג עניוועיס אלעמאל אלהים ווייל איך בין פארקערטע שיטה, אבער מ'דארף זאגן אלקים אחרים, ס'איז אויך הייליג, ווייל ס'שטייט אין חומש, דו פרעגסט אזוי איך זאג ס'שטייט אין חומש, מ'מעג, מ'מעג, מ'מעג זאגן די אייבערשטער'ס נאמען ווען ס'איז לצורך, מ'מעג נישט זאגן נישט פאר גארנישט, פאר שלעכטע צורך מעג איך נישט אז איך רעד פון די אייבערשטער ווייל נאר וואס דען זאל איך זאגן, פארוואס האט ער א נאמען נישט מ'זאל רעדן וועגן דעם, אלקים איז נישט קיין גאט, מכנה שם לחבירו. פון ווער איז נישטא אזא זאך אלוקים? רעספעקט, יא. ס'נאט רעספעקט, דיסרעספעקט, איי מין רעספעקט, אז זאגסט יצחק יצחק, האלא? ווען דו רעדסט, ס'איז נישט רעספעקטפול אז זאגן יצחק זאל גיין אין דר'ערד, אז זאגן יצחק ווען ווען דו רעדסט פון עפעס א נארישקייט, דאס איז נישט רעספעקטפול, אבער ווען דו רעדסט פון מיך איז נישט רעספעקטפול זאגן מיין נאמען דאזענט מעיק עני סענס, איך זאג נישט אז, איך זאג דאך נאר. איך ווייס נישט, איך פיר זיך יא אזוי, איך ווייס נישט וואס אשכנזים פירן זיך, איך קען זיי נישט. איך זאג דיר וואס איך פיר זיך, טריי, נישט אלעמאל געדענק איך. איז אזוי. בקיצור, די אייבערשטער, בקיצור, דערפאר ווי העוו סאו מאטש ווארק טו מעיק גאד רימעמבער אס, מעיק אס רימעמבער גאד, נישט קיין פשוטע זאך, מ'דארף הענגען א מזוזה און א ציצית און א תפילין, און כולי האי ואולי, און איף יו מעיק די תפילין אינטו א געטשקע איז אויך איז א עבירה, לא מן המקדש אתה מתיירא אלא משציוה על המקדש, יא, די גמרא זאגט ומקדשי תיראו אני השם, מ'קען נישט מורא האבן פון די מקדש, און אויב איינער האט צופיל מורא פון די מקדש זאגט ר' ירמי' הנביא, אל תבטחו לכם על דברי השקר. לאמר היכל השם, ס'איז שקר צו זאגן אז דאס איז היכל השם, ס'איז פלעין נישט אמת. אוודאי איז עס אמת, ווען מ'האלט אין איין, עקזעקטלי, עקזעקטלי, דאס הייסט רצוא ושוב. ווען מ'האלט אין איין ברענגען דער אייבערשטן אין בית המקדש, וויאזוי ברענגט מען אים? מיט גוטע כוונות, מיט טרייען די בעסט, מיט טון תשובה, מיט אלע זאכן וואס מ'טרייט, מ'האלט, דעמאלטס קען ער, קען דער אייבערשטער זיין אין די בית המקדש, דעמאלטס קען דער אייבערשטער זיין אין די ברית מילה, קען דער אייבערשטער זיין אין די ברית פון די ספר התורה און אזוי ווייטער. אבער ווען מ'טוט עס נישט, איז עס נישט. און דערפאר די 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 באשעפער די אריזל זאגט אז פארוואס שטייט נישט קיין ספר תורה קיין נקודות און קיין טעמים דו ווייסט וואס דער פשט? פארוואס שטייט נישט קיין טעמים און נקודות אין ספר תורה? א געוואלדיגע קשיא. איך האב א אפיקורס'ישע תירוץ אויף די קשיא. אבער די אריזל פרעגט די קשיא אין א ספר תורה. ס'איז א הייליגע זאך. א חומש האט אותיות, ס'האט תגין, ס'האט טעמים, ס'האט נקודות. פארוואס שטייט עס נישט אין די תורה? ס'איז תורה שבעל פה, רייט? דאס פארוואס שטייט עס נישט אין די תורה? זאגט דער אר"י הקדוש, ווייל ווייל דאס איז נישט קיין זאך וואס מ'קען שרייבן, דאס איז יעדע מאל וואס דו ליינסט די תורה מיט טעמים, דעמאלטס ברענגסט כאילו דו שרייבסט אריין די טעמים אין די תורה, ברענגסט עס אריין. אין אדער ווארדס, נאו ספר תורה איז קאמפליט. ביקאז איטס דעד, איטס א דעד לעטער, מ'קען נישט אפילו ליינען. די ריזעל ליטערלי, די תיקוני זוהר זאגט אז נקודות בלא טעמים איז אזוי ווי טויט, ביקאז איט דאזענט מאוו, רייט? איטס דעד. איט אנלי מאווס ווען יו לייק בלאו אין די ברעט אוו לייף, וויטש איז די נקודות און די טעמים, די עקשועל סעים. מ'קען נישט זאגן קיין ווארט אן נקודות, רייט? סאו יור מעיקינג איט נאו. עקזעקטלי, סאו יעדע מאל וואס א איד ליינט די תורה, מאכט ער בעצם די תורה, ער שרייבט די תורה, די תורה שבכתב איז קיינמאל נישט גאנץ, ס'איז נאר גאנץ ווען דער איד שטייט ביים בימה און ער ליינט די תורה. און על פי קבלה, איטס קאלד דעט דאס איז די גוף און דאס איז די נשמה. א נשמה מיינט איך זאגן די חיות אלוקית, די חלק וואס מ'קען מ'קען עס רופן געטליך. דערפאר, ביפאר יו ריעד די תורה, מ'קען נישט זאגן קיין ברכה אשר נתן לנו, ווייסט ווען ווען זאגט מען אשר נתן לנו תורתו? אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א נותן התורה, ווען זאגט מען? ווען מ'ליינט די תורה, פארדעם, נאכדעם, רייט? ביי די ברכת התורה, נישט סתם אזוי. מ'קען נישט ארום גיין, די אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה, ס'איז א ברכה לבטלה, איף יו סעי ברכת התורה וויטאוט עקטשעלי לערנינג תורה עפטערווארדס רייט אוועי, אדער נאך ברכה לאחריה, איז א ברכה לבטלה, ווייל ס'איז נישט אמת, די אייבערשטער, דעמאלטס איז נישט די אייבערשטער געגעבן קיין תורה, און די תורה איז נישט טאקע האט די אייבערשטער נישט געגעבן, די תורה וואס אונז לערנען האט די אייבערשטער געגעבן, אפילו די תורה שבכתב, איז דאך נישט קיין, דעם זאג איך, תורה שבכתב איז א ברית, איטס א וועי טו געט גאד אינטו דיס ווארלד, איטס א וועי טו מעיק הים עז ריעל עז א פיס אוו פעיפער סיעמס טו בי ריעל טו יו, אר עז א ראק, איף יו אר איווען מאר סטופיד א ראק, ווייסטו וואס, מ'וועט שרייבן אויף א שטיקל שטיין, יאשיהו המלך איז געקומען און געזאגט קום הער, אונז זענען נישט אזוי סטופיד, א שטיין דארף מען אונז מער נישט. און דעטס קאוז איט ביקעים עבודה זרה, דעטס וואט ירמי' הנביא סעד, ירמי' הנביא וואס אין די סעים טיים, הי סעד, הי סעד, בימים ההם לא יאמר עוד ארון ברית השם, ס'איז אין פסוק אין ספר ירמיה, אז מ'גייט מער נישט זאגן ארון ברית השם, און מפרשים זאגן אז דאס גייט אויף יאשיהו המלך, וואס האט גונז געווען די ארון ברית, קאוז הי סעד, אונז גייען מער נישט דינען די, אונז גייען מער נישט נוצן די שטיין, דאס איז שוין צו נאריש, אונז זענען אביסל מער סאפיסטיקעיטעד מענטשן, האבן א בוק, די ספר התורה, דעט וואס היז טינג, די ספר התורה, דאס גייט אונז נעמען, ירמי' הנביא ביי די וועי סעיז אלסא דאס איז נישט גענוג. וועגן דעם האט ער עס באהאלטן? אזוי זאג איך, יא. אזוי שטייט, אקעי יא. דאס יא. יא יא, ווען נעמט מען דאס באהאלטן? געווען א געטשקע, דער ווער פיפל דעט ווארשיפד ארון הברית, שטייט בפירוש אין די פסוקים, ווי קען סי איט. ענד איט וואס נאו דיפרענט, נאו דיפרענט דען א גוי וואס האט א געטשקע. סאו דארט ברוך השם די זעלבע תורה אויף די כרובים אז וועגן דעם האבן זיי נישט געמאכט אין די צווייטע בית המקדש, קאוז ווי דאנט ניד דעט ענימאר. עקזעקטלי. איך זאג, דעטס נאט אין די סעקאנד בית מקדש, אין די פירסט בית מקדש ווען יאשיהו המלך הו קעים אפ וויט דיס ביג טינג דעט ווער גאנא מעיק די ספר תורה די מעין די מעין טינג, איז די וואן, על פי סערטען מדרשים, איך בין נאכנישט דארט געווען אבער שטייט שטייט דאס און ס'איז מרומז אין פסוקים האט גונז געווען די ארון הברית. וועגן דעם? יא. אגעין, איך בין נישט דארט געווען, איך זאג אויך א פשט, איך ווייס נישט. א פשט. יא, אבער ס'שטייט שוין, איך האב עס נישט אויסגעטראכט ערשט. און אויב יא, איז אויך גוט. די נקודה איז עניוועיס אמת, די נקודה איז עניוועיס אמת, דעטס וויי אלל דיס ריבוי ברית'ן ריבוי וואס מען שרייבט די תורה, די ריזען וואס מען שרייבט די תורה איז אז זאל זיך קענען, עס איז דא מענטשן וואס גלייבן נישט אז ס'דא א באשעפער ביז מען זאגט זיי ווייסט וואס וואס הייסט ס'דא א באשעפער, ער האט געזאגט וועלכע זייט מען זאל מען זאל מען זאל מען זאל נו וועלכע וועלכע שיך מען זאל בינדען קודם, דאס פארשטייט ער, ער איז אזא סארט מענטש, ער לעבט אין אזא סארט עולם, דעטס ריעל טו הים, דעט וואט מעיקס גאד ריעל, בסדר, דעטס די ברית, דעטס וואט איט מינס אז דו האסט א ברית, ס'דא א צווייטער וואס ער טראכט דארף נישט דאס, איז נישט. דעטס די, שוין ווי איך אנקומען מיט די גאנצע זאך. אה, סאו איך גיי איך גיי סקיפן מיין גאנצע שיעור, און איך דארף נאר זאגן איין זאך, דאס איז וואס פאר דעם משה רבינו איז געגאנגען אויפן בארג פערציג טעג, פאר זייער א לאנגע צייט, יא, זייער א לאנגע צייט. נאר צו באקומען א לוחות איז טאקע לאנג, אבער. אר טו רייט מאר, איך ווייס נישט, צו באקומען, וואס איז די פשט? סאו דא קוקן, קוקן, זאג, יא אוודאי האט ער געלערנט. קוקן, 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 איך וויל דיך ווייזן א שטיקל, דאס וועסטו מיר זאגן אז איך צי איך בין ראדיקאל. קוק אין די לעצטע פעידזש, פעידזש פארטין, אויף מיינע גרויסע פעידזשעס, לעצטע פעידזש, די בעק פעידזש, בעק פעידזש, שטייט א אבן עזרא, און אבן עזרא אין אין פרשת כי תשא, שמות, אין די ענד פון פרק ל"א, שטייט ויתן אל משה, דאס איז אויף פתן ויתן, זאגט דער אבן עזרא, עס איז געווען דא מענטשן וואס מיט א ליידיגע קאפ, איך האב געלערנט אמאל די אבן עזרא, איך האב עס אמאל פארגעלערנט דא, אבן עזרא זאגט אזוי, ער ברענגט א קשיא פון געוויסע ריקי מח, דיס איז היז וועי אוו סעיאינג יו העוו א ווערי ווערי סטופיד קוועשאן, אמאליגע צייטן פלעגט מען רעדן שיין פון מיך, מסתמא שטייט די קשיא אין עפעס א מפרש, מ'דארף נאכקוקן וואו ס'שטייט, כ'בין זיכער אז ס'שטייט ערגעץ. ער זאגט ס'איז נארישע מענטשן מיט ליידיגע קעפ פרעגן א קשיא, וואס האט משה געטון פערציג טעג און פערציג נעכט? ווערי לאנג טיים טו רייט א סמאל בוק, נישט אזוי לאנג. זאגט ער אזוי, ולא ידעו, זיי ווייסן נישט. אויב וועט ער אם יעמוד שם עם השם, ווען ער וואלט שטיין דארט כמספר הזה וכפל כפלו שנים, אזויפיל, און דאפלט דאפלט, נישט טעג נאר יארן, יא, פארטי טיימס פארטי טיימס פארטי יערס, לא יוכל לדעת חלק מאלף ממעשה השם ודרכיו, וועט ער נישט וויסן איינס פון טויזענט פון מעשה השם ודרכיו, וסוד כל המצוות שציווהו, וועט נישט וויסן נישט מעשה השם, נישט דרכי השם און נישט מצוות. פארוואס? ווייל מענטשן מיינען אז די מצוות מיינט מעשות, מ'דארף טון. דאס איז נישט אמת, אוודאי דארף מען טון, אזוי ווי שטייט א פסוק, בפיך ולבבך לעשותו, אבער וואס מיינט עס? אז עס איז די, דער איז א ווארד עקסטרע העיר, ס'הייסט ואיננו רק הלבב, די עיקר איז די הארץ, אנדערע ווערטער די אידיע אדער די די געפיל, והמעשה והלשון איז להרגיל, דאס וואס איז דא די דיבור, מ'רעדט, מ'דאווענט, מ'לערנט, דאס וואס איז דא מעשים, מ'לייגט תפילין, מ'מאכט א ברית מילה און אזוי ווייטער, דאס איז די מרגיל זיין צו אויסלערנען די הארץ און די דעת. אזוי ווי ס'שטייט בפיך ולבבך לעשותו, ער לערנט לכאורה פשט אין דעם פסוק, מ'דארף קוקן דארט ווי ער לערנט, אז די פיך איז כדי, און די פיך און די לעשותו איז כדי עס זאל זיין בלבבך. און ער ברענגט וואס די גמרא זאגט, רחמנא ליבא בעי, ווייסט וואס מיינט רחמנא ליבא בעי? דו ווייסט וואס ס'מיינט? געטשקעס ווילן מצוות, דער אייבערשטער וויל די לב. ס'דא מלאכים, דאס וואס אונז טוען מצוות איז וועגן די מלאכים זאלן אויך זיין העפי. ס'איז זייער וויכטיג צו מאכן מלאכים העפי, ווען א איד טוט א מצוה קומען צוויי מלאכים און געבן אים א ברכה. אונז לעבן דאך. אונז לעבן דא. ניין ניין עקזעקטלי, ס'מיינט נישט די הארץ. ניין ניין. אוודאי נישט, אוודאי. אוודאי מיינט עס נישט די הארץ, עקזעקטלי. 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 זייער גוט, פרעגסט זייער גוט, פרעגסט זייער גוט, פרעגסט זייער גוט, די תירוץ איז נישט דא. ניין ניין. עקזעקטלי, דאס איז עקזעקטלי א פשט וואס אסאך מענטשן מיינען און ס'איז פאלש. און ביי די וועי איטס אימפארטענט ווייל אונז האבן געזאגט אונז דארפן ברענגען געטליכקייט אויך צו די מלאכים, כ'מיין מ'קען דאך נישט אונז לעבן דאך אין א וועלט פון מלאכים עטליעסט הלוואי מיר לעבן אין א וועלט פון עולם הזה, מ'קען דאך נישט טון קיין מצוות עס וועט זיך בלייבן גארנישט, מ'קען נישט אבער אבער רחמנא ער איז ליבא בעי. און שורש ושורש כל המצוות דאס האט געמיינט אז די בעל שם טוב האט דאס אויסגעטראכט, שטייט מפורש אין אבן עזרא. ושורש כל המצוות, די סאורס, רייט, די רוט אוו אלל די מצוות, עד שיאהב את ה' בכל נפשו וידבק בו. וזה לא יהיה שלם, וויאזוי קען דאס זיין, ווייל דארף מען טון מצוות אויכעט, אבער עס גייט נישט זיין גאנץ, אם לא יכיר מעשי השם בעליונים ובשפלים וידע דרכיו, מ'דארף קענען וואס דער אייבערשטער טון, אנדערע ווערטער יו האוו טו אנדערסטענד די האול יוניווערס, ענד נאו דרכי השם, אזוי וויאזוי דער אייבערשטער פירט די וועלט, דעמאלטס וועסטו קענען זיין דבוק אין אים, וואס מיינט דבוק? וויסן, דאס מיינט עס. וכך אמר הנביא, זאגט ירמי' הנביא, כי אם בזאת יתהלל המתהלל השכיל והודע אותי, דעמאלטס וועט ער פארשטיין, און די המשך פון יענע פסוק, כי השם עושה חסד משפט וצדקה בארץ, דאס הייסט, דער אייבערשטער פירט די וועלט, חסד משפט צדקה איז די דרכי השם, וועסט פארשטיין, והודע אותי, וועסט וויסן וויאזוי ער פירט די וועלט, און וויאזוי מען דארף, מענטש דארף זיך פירן, רייט, דעטס אלסא פארט אוו דעט משפט וצדקה. ולא יוכל לדעת השם, נאך א זאך, דאס האט צוטון מיט א שיעור וואס אונז פלעגן האבן, ולא יוכל לדעת השם אם לא ידע נפשו ונשמתו וגופו, כי כל מי שלא ידע מהות נפשו חכמת מעלה, דו דארפסט דאך וויסן, קודם דארפסטו וויסן זיך אליינס, וואס איז א מענטש, וואס איז א נשמה, וואס איז זיין גוף, יו העוו, דעטס ווער עווריטינג סטארטס, קאוז איף נאט יו דאנט איווען נאו עניטינג, רייט? חכמת מעלה. סאו דיס איז וויי יו העוו טו נאו בעיסיקלי אלל די חכמות אין די ווארלד טו אנדערסטענד עניטינג, טו אנדערסטענד די מצוות. וואס ער זאגט, ער געבט אזוי, דאס וואס מענטשן ברענגען זיי עס איז סטופיד, זיי שרייבן אזא קליין זאך אוודאי סטופיד, ווייל צו שרייבן דאס טאקע איז סטופיד. אוו וואט יו ניד טו נאו, הי שוד ריעלי סטעי אפ אין וואלט ער געדארפט דארט בלייבן פופצן טויזנט. עקזעקטלי, דו דו מוטשעסט דיך אז פערציג טעג איז צו לאנג, איך וויל דיך פארציילן פערציג טעג איז אסאך צו קורץ. הלוואי! ביי די וועי היז גאנא סעי דיס, איטס עמעיזינג קאז עס קאמס אוט אז משה רבינו האט אויך נישט געוואוסט אלעס, נאר געווען פערציג טעג. ער גייט דיר זאגן אין די ענד פון די שטיקל, קוק, והנה, זאגט ער, זאגט ער, ענד דען היז בעיסיקלי ליסטינג עווריטינג יו ניד טו נאו אין ארדער טו אנדערסטענד גאד, אר עט ליסט טו ביגין טו אנדערסטענד. און איט סטארטס פראם מהות נפשו איף יו טינק אבאוט איט. איז משה געווען פערציג יאר, נישט נאר פערציג טעג, און גלייך נאך שטארבן זאגט ער השם אלוקים אתה החלות להראות את עבדך את גדלך ואת ידך החזקה, דו האסט אנגעהויבן מיך צו וויסן וואס מיינט גדולת השם, וזה אמת, גדולתו אין חקר, און משה רבינו האט אנגעהויבן צו וויסן עפעס. סאו דו מוטשעסט זיך וואס פערציג טעג וואס דארף מען אזא לאנגע תורה? איצט איי וואס איז דא די אלע מצוות מעשיות? זאגט דער אבן עזרא דא בפירוש, מצוות מעשיות אר טו געט יו סאמווער, העסט האבן, דער אבן עזרא אין א אנדערע ספר זאגט ס'דא מילת ערלת הלב און מילת ערלת הבשר, רייט? ס'איז א רמז אויף דעם, יא, מי מלת הנ, שטייט אין ספר דברים שטייט ומלתם את ערלת לבבכם, באט די מצוה פון ברית מילה שטייט נישט בכלל, ס'איז ערליער, יא? אין ספר דברים איז איז די וואן דעט טשעינדזשד מילת ערלת הבשר טו מילת ערלת הלב, הי דאזענט מענשען עווער מילת ערלת הבשר, מאסט מצוות הי מענשענס, דיס וואן הי דאזענט, וואס מענשענט ער יא מער ווי איינמאל, ומלתם את ערלת לבבכם, שטייט נישט, עס שטייט אין ברית מילה שטייט אין דברים, איך זאג נישט אז זאג נישט זאלסט נישט טוהן, אבער עס שטייט נישט, ווייל ער זאגט די נמשל פון דעם, ער זאגט וואס דארף זיך לערנען פון מילת ערלת הבשר, דארף זיך לערנען מילת ערלת הלב, אזוי ווי ירמי' הנביא געזאגט כל הגוים ערלים וכל בית ישראל ערלי לב, זייער גוט, ענק זענען נישט קיין ערלים, ווייל וואס, ענק זענען אויך ערלים, ווייל ענק האבן פארשטאפטע הערצער, ענק פארשטייען נישט וואס טוט זיך אין זיך. סאו, דעטס וואט ספר דברים וואס טרייענג טו טיטש פיפל, דעטס וויי דער וואס אנאדער האול בוק, דעטס וואט איים סעינג יאשיהו המלך וואנטעד אנלי דעט בוק, ער האט נישט געוואלט די אלע, מענטשן מיינען ס'איז גענוג צו זיין גע'מל'ט, נישט גענוג צו זיין גע'מל'ט, מ'דארף אויך וויסן די. סאו וויאזוי איז זיין גע'מל'ט עקוויוועלענט צו צו ס'איז א רמז. זיין קיין ערלת הלב? ס'איז א רמז. ערלת הלב מיינט אז דו פארשטייסט. ס'איז א רמז. וויאזוי איז ס'איז א רמז, איך זאג וואס איך זאג, וואס איך האב געזאגט פריער איז א אנדערע זאך, אבער ס'איז א רמז, לויט ווי ער זאגט עס איז א רמז, פשט מ'דארף טון ביידע. מ'דארף. אבער וויאזוי איז עס א רמז? ס'איז זכר, רימיינדס יו. וויאזוי איז עס א רימיינדער? דו האלטסט נאך דעם? וויאזוי איז. ביידע הייסן ערלה. ניין, אבער וואס הייסט ביידע ערלה? ערלה מיינט פארשטאפט, אז מ'קען נישט זען. און פארוואס ווען איינער נישט גע'מל'ט הייסט עס סימפל, פארשטאפט? לייק אלל סימבלס. ווייל ס'איז פארשטאפט, קען איך נישט זען זיין מין, זיין אבר. ס'דא עפעס א שטיקל פלייש דארט וואס שטאפט עס אויף. ווערי סימפל. יא, דאס מיינט, דאס מיינט עס. מיין פינגער פארשטאפט ווייל ס'דא א. ניין, ביי די וועי, האסט אמאל געזען א, איך ווייס נישט דו ווייסט, איטס עקטשעלי לוקס וויערד, איך מיין נישט וויערד, לויט וואס איך מיין עס איז נארמאל. דאס איז עברי טייטש, איך זאג נישט קיין קיין. א אבר מיט א ערלה איז עפעס א מאדנע שטיקל וואס עפעס פארשטאפט עס. מ'נעמט עס ארויף, מאכט עס שיין. נתגלה העטרה, נאו ווי קען סי איט, דיס איז אלל א משל אוו יור הארט, דיין כלי הבנה, דיין כלי קליטה איז עפעס פארשטאפט, עפעס א גרויסן באמפ פון פלייש, יעצט עפענט מען עס, עס קען אריינגיין אין דעם עפעס, קען מען זען קלאר, דעטס עברי טייטש, איי דינט מעיק דיס אפ, דעטס וויי איטס קאלד דעט וועי, יעצט אז הייסט אזוי איז א רמז אויף ערלת הלב, דיס רמז איז נאט א רמז, ביי די וועי, די רמז איז נישט קיין רמז אונז האבן אויסגעטראכט, דאס איז א רמז וואס שטייט שוין אין משה רבינו'ס תורה, יו האוו טו ריעלייז, דיס איז לייק די סאורס, די ביגעסט סאורס פאר מעטעפאריקעל פשט אין מצוות, פאר דעיר ביאינג אלסא, רייט, אזוי ווי ער זאגט, נישט אזוי ווי די קריסטשענס וואס זאגן אז מ'דארף נאר, שטייט נישט נאר, אבער די די ביגעסט סאורס אוו דעיר ביאינג א פנימיות'דיגע פשט אויף מצוות איז די פסוק, ער זאגט ממש ס'איז דא א מצוה למול את ערלת הבשר, אין די זעלבע תורה, אין נעקסטע ספר, ספר דברים שטייט ס'איז דא א מצוה למול את ערלת הלב, און ער זאגט בפיך ולבבך לעשות, אלסא אין די סעים ספר. און פשט אז אין דאס זאגט ער, דער נאו, גאו בעק, דער זאגט פאר וואס האט ער געטון פערציג טעג? פערציג טעג האט ער אנגעהויבן, אגעין, אז מאטש אז יומענלי פאסיבל, האט אנגעהויבן צו לערנען חכמת, חכמת אלוקות, וויאזוי די וועלט ארבעט, און פארשטייט זיך מצוות אר פארט אוו דיס, מצוות אר העלפינג אס טו נאו, געט טו דער, מצוות אר רמזים פאר דיס, און אזוי ווייטער, און דאס איז די ענין פון חודש אלול, יעדער איינער ווייסט, דאס איז איך האב געוואלט זאגן א מער א באריכות, אבער יעדער איינער ווייסט, און אז אין די גמרא שטייט נישט גארנישט וועגן חודש אלול אויך נישט אין די רמב ם, סאו אונז טאר נישט רעדן וועגן דעם ווייל אונז זענען סופאוזדלי רמב"ם'יסטס, שטותים, ס'דא מענטשן וואס מיינען אזוי. און אבער די רמב ם שטייט גארנישט וועגן חודש אלול, שטייט וועגן עשרת ימי תשובה. עשרת ימי תשובה איז פאר די מענטשן וואס מיינען אז מ'טוט תשובה ווייל די אייבערשטער משפט די אידן, און ראש השנה משפט ער ביז יום כיפור, ממילא דארף מען תשובה טון. אבער די מדרש זאגט א אנדערע פשט, די מדרש זאגט אז פארוואס איז דא יום כיפור די פונקטליך די טעג, האט די מדרש אויסגעפיגערט א חשבון אז אויב מ'רעכנט 120 טעג בערך פון שבועות ביז פיר חדשים שפעטער וויטש איז פראם ז' אב טו י' אלול, דערס טרי עקסטרע דעיס דעט יו האוו טו טעיק קעיר אוו, באט עני קעיס דיפענדינג אן וויטש האו האו מעני חדשים חסרים און מלאים דער ווער, סאו בערך קאמס אוט טו 120 דעיס, פאר מאנטס, קומט אויס, אונז האבן געמאכט א חשבון אז ס'איז געווען דריי מאל פערציג טעג קומט אויס 120, קומט אויס אז די לוחות שניות איז משה געקומען מיט אויף יום כיפור, קומט אויס אז פערציג טעג פארדעם לויט ווי ס'שטייט בפירוש אין פרשת כי תשא איז משה רבינו ארויפגעגאנגען אויפן בארג צו באקומען די צווייטע לוחות. איז וועגן דעם, דיפרענט וועיס אוו סעיאינג וועגן דעם, האו די וועגן דעם ווארקס, באט וועגן דעם זענען געקומען אידן און געזאגט אויב אזוי איז נישט פשט אז אונז טוהן תשובה ווייל ס'דא א דין און מ'דארף מורא האבן פון די יום הדין און מ'דארף תשובה טוהן, נאר מ'טוט תשובה ווייל מ'דארף באקומען א נייע תורה. און משה רבינו האט אויסגעלערנט און געמאכט פריער א מיסטעיק, אונז האבן געמיינט אונז פארשטייען גאט, אונז האבן נישט פארשטאנען, געמאכט א מיסטעיק, געמאכט א עגל. אר ביקאוז אוו דעט ווי העד די בית המקדש איז חרוב ביקאוז ווי טאט די בית המקדש איז א עגל און די שבעה עשר בתמוז נשתברו הלוחות בשבעה עשר בתמוז איז נפרצה העיר, סעים סטארי, רייט? יעצט איז אונז אדורך געגאנגען יענע פראבלעם, אונז גייען, אונז האבן געכאפט א סטאבערן סטעיק, קומט משה און ער זאגט פאר רבונו של עולם, ראה אתה אומר אלי העל את העם הזה ואת לא הודעתני את אשר תשלח עמי ואתה אמרת ידעתיך בשם וגם מצאתי חן בעיני, רייט? דו האסט געזאגט אז די אז די איך פארשטיי דיך, איך פארשטיי דיך נישט, איך האב דאך נישט קיין וועג וויאזוי זיך צו פירן ווי א איד, איך האב דאך נישט קיין וועג וויאזוי צו זיין א מענטש, איך האב נישט קיין וועג וויאזוי צו פירן די פאלק, וראה כי עמך הגוי הזה, איך זאגט דער רמב"ם איך דארף דאך פירן די פאלק, וויאזוי דארף איך זיי פירן? מיט דיינע דרכים, איך ווייס דאך נישט דיינע דרכים, דו האסט מיך נישט אויסגעלערנט, איך האב געמיינט איך ווייס, אונז האבן געמיינט אונז וויסן, אונז ווייסן נישט, דארפסט אונז אויסלערנען. דער אייבערשטער זאגט ווייסט וואס, ביסט גערעכט, איך גיי דיך אויסלערנען, איך גיי דיך לערנען השם הרחמן והחנון, איך גיי דיך געבן נאך א לוחות, אין אנדערע ווערטער נאך פערציג טעג, וואס גיי איך טון ביי די פערציג טעג? איך גיי לערנען די י"ג מידות, איך גיי לערנען די אלע סודות וואס ווערן מרומז אין די פרשה, און בכלל, אזוי ווי די ערשטע פערציג טעג, און דאס איז די דריטע פערציג טעג שוין. און דורך דעם גייסטו פארשטיין וויאזוי מען מאכט א נייע תורה יום כיפור, זאגט דער פרקי דרבי אליעזר, אמר משה, ביום הכיפורים אני רואה כבודו של הקדוש ברוך הוא, ואחר כך אני מכפר עוונותיהם של ישראל. זה לשון פרקי דרבי אליעזר, חסידישע תורות, זאגט איך גיי פארשטיין די אייבערשטער'ס כבוד, און דורך דעם גיי איך מכפר זיין עוונות, ווייל די עוון איז געווען די חטא העגל, מען האט נישט פארשטאנען די אייבערשטער'ס כבוד, די אייבערשטער ווייזט זיין כבוד, גייט מען יעצט מכפר זיין די עוון, און פון דעם, מזה, זאגט די פרקי דרבי אליעזר, פון זה איז געווארן חוקת עולם לדורותיכם אז ס'דא יעדע יום כיפור, און נישט נאר יעדע יום כיפור, די פרקי דרבי אליעזר זאגט פון דעם ראש חודש אלול באת בשעת השופר, ווייל דעמאלטס איז משה רבינו ארויפגעגאנגען אויפן בארג, ס'איז אזוי ווי אונז זאגן יעצט, ס'נעמט נישט איין טאג יום כיפור איז גענוג צו פארשטיין דער אייבערשטער, פערציג טעג איז אויך נישט גענוג, באט הלוואי, מ'מאכט פערציג טעג, א גאנצע חודש אלול, פערציג טעג, אפשר גענוג צייט, יו סי איף יו טינק דעט תשובה דזשאסט מיענס טו קריי א ליטעל, וויינען, ווי סאך קען מען וויינען, פאר צען טעג, גענוג און נאך. אויב דו פארשטייסט אז תשובה מיינט מ'דארף פארשטיין עפעס בעסער, עטליעסט די אלול זמן איז יו געט סאמווער. ווייל די גמרא האט נישט געגאנגען מיט די מהלך, דאס איז על פי קבלה, די גמרא איז נאר על פי נגלה. ס'איז פאר, יא, עקשעלי שפעטער. משה רבינו, ס'קומט נאך פון משה רבינו, אבער ס'איז געווען באהאלטן אין די גמרא, די גמרא באהאלט עס, שטייט נישט. שטייט נישט אין די גמרא, אבער די מנהג שוין פאר עטליעסט טויזענט יאר, דיס דיס מנהג אוו העווינג תשובה חודש אלול, עקזעקטלי, וואס איז א חילוק, ס'איז שוין א זייער אלטע אידישע מנהג, דעמאלטס איז קלאר געווארן פאר די אידן אז ס'איז נישט גענוג צו גיין מיט די גמרא. איי דאנט נאו, נאט אלל אוו דעם, סאם אוו דיס טינגס. אקעי, יא, זיי האבן נישט געוואוסט דערפון. שוין עד כאן ברוך השם לעולם אמן ואמן. פרעגסט א גוטע קשיא, איך זאג דיך א פאקט. ס'דא אסאך זאכן וואס שטייען נישט אין די גמרא, שטייט אין זוהר, שטייט אין מדרשים, שפעט, אפשר קען זיין ס'געווען פריער, עס שטייט נישט אין גמרא, ס'דא מדרשים בשם תנאים וואס זאגן דאס. יעדע זאך דארף שטיין, ס'איז תורה שבעל פה, ס'האט געלערנט, שטייט אין, שטייט אין אידישע הארץ.